Nĩ wĩkwatyo wakwa kana mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kyumwa wa mũthya wa mwei wa 10, matukũ nĩ 31, mwakanĩ ũsu wa 2021. Nĩnaũthokya na moko elĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. O tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twĩkunĩkĩla maũndũ ma ũteti nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Na ĩndĩ ta kĩthĩo, nĩna aeni atatũ nthĩnĩ wa studio na nũkwĩthĩwa ũimamanya o mĩtũkĩ. Ĩndĩ ndanamba ũmanenga mwanya maũkethye na ũimamanya nĩmo aaũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩnĩsĩ aingĩ nĩmwĩsĩ ũneenany'a ũla tũũneenanĩsya. Twĩneenanĩsya ĩũlũ wa mũisyo wa kyama kya UDA nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba, na twĩkũlany'a kyo kyama kya UDA nĩ mũisyo kwĩ kyama kya Wiper nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Nĩkĩ twakũlya ĩkũlyo ĩsu na nĩkĩ tũũneenanĩsya kĩu? Twĩneenanĩsya kĩu nũndũ wasisya mũnini wa President William Ruto kwa kyumwa kĩĩ ookie Ũkambanĩ masavalĩ atatũ, na kyama kya UDA, o tondũ mwĩsĩ ũnyuvani mũnini wa Ngũũ Masũmba ũndũ kĩneethiwe kĩyĩkanga, kyoka namba 2, kyama kya Wiper kĩ namba 3. Na yu tũtosisya ũndũ maũndũ mailye, nũndũ kyama kya Wiper nĩkyo kyama kĩthĩĩtwe kĩ dominant mũno Ũkamba, na nĩkyo kyama aingĩ maasya nĩ kyama kya Mũkamba, na aingĩ mona UDA nĩtekũtĩsya mũno Wiper. Nĩkyo kĩtumi twoka tũneenanĩsye kĩu, na ĩndĩ mĩtandaonĩ nĩvikie na kwona andũ aingĩ mĩtandaonĩ mavikie na kũsangĩa mawoni kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ ino nĩ siasa, mwendwa mũsyaĩĩsya, kwoou yumya woni waku, vikia na kumya woni waku kĩ ũima, na mbumano ũyeka nasyo, eka uma mũnyanyau. Ino nĩ siasa na ĩsyũvĩta. Eka kwasya sijui aĩ ũno nĩ wa kyama kĩna, tũyũmwendaa kyaũ, aiee. Siasa nĩ siasa na siasa nĩsyũvĩta. Kwoou kavinda kala ũvikie ona kũtũma ũtũmani na kumya woni waku, vikia na kumya woni kĩ mũndũ mũima, na wĩna, kana woni wĩna ũima nthĩnĩ, Kĩsũngũ twasya mature, nũndũ mbumano ti nzeo, na kĩla ĩvinda nĩũtavasya vaa ĩkũmbĩnĩ kana mawoni no nginya makoka kĩvathũkany'o. Ana ma ngalĩko ĩno, eka maumye mawoni moo, ma ngalĩko ĩngĩ mayumya mawoni moo, na kĩla mũndũ wĩsaĩthya nĩtwasonga vamwe. Na ĩndĩ neena nakwa kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na namba ĩsu vai ndĩvi watũma ũtũmani vo. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtandao twambie na Facebook nĩ Mũtongoi TV, ĩsu nĩyo official page yitũ, Mũtongoi TV. Enda ũ like page yitũ na nũkwĩthĩa video vo twĩ live, na wĩvikĩĩa na kũshare kwa anyanyau. Kwa ndaĩa, share kwa anyanyau aingĩ nĩ kenda ũneenany'a ũũ ũvikĩĩe andũ aingĩ na Akamba aingĩ ũndũ vatonyeka. Nthĩnĩ wa Facebook yakwa page nĩ Erastus Kĩthũku Nzomo, na nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, hashtag twĩtũmĩe kũmbĩ ya siasa. Na nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube twĩ live nthĩnĩ wa YouTube, na YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Enda subscribe YouTube yitũ nĩ Mũtongoi TV Official, na nthĩnĩ wa website nĩ www.mutongoitv. Mũthya nĩ Instagram, twĩvo twatĩĩe nĩ Mũtongoi_TV. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na andũ ma simũ, twĩkũna namba sya simũ syĩ vau nthĩ kĩoonĩ kwaku, nĩwĩkĩĩwe vau nesa kĩoonĩ. Na wakũna simũ, theesya wasya wa TV, nĩ kenda ũisĩthya nĩtweew'ana. Karibu mũno nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, wete woni waku. Twĩneena ngalĩko ĩno na atongoi, naku wĩ vau mũsyaĩĩsya mwendwa, nũndũ twĩ vaa nũndũ waku, naku wete woni waku, na tũvikĩe na kũsoma ĩmwe kwa ĩmwe vate kwekeea ngalĩko ĩmwe. Mũtongoi TV nĩ kameme kala katekeea ngalĩko o na ĩmwe ya kĩ-ũteti. Tũetaa sanzũ wa maũndũ ũndũ mailyĩ. Ndũkese kwasya Erastus nĩ wa UDA, Erastus nĩ wa Wiper, Erastus nĩ wa Chap Chap. Aiee, vaa twĩkaa kũia mesanĩ, ngwosa mawoni maku, ndiosa mawoni ma atongoi. Na ĩsethĩa nĩtwasonga vamwe. Na yu nĩtwavingũa ĩkũmbĩ ya siasa, tũtambanye nginya mũthya wa kĩlungu. Karibuni sana, atongoi. Thank you. Nĩ mũvea nũndũ wa kũka masaanĩ asu. Ĩwĩ mwĩ athokye mũno. Sawa. Nĩsĩ aingĩ nĩ ĩvinda yenyu ya mbee kũvika vaa Mũtongoi TV. Vaa nĩvo Mũtongoi, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ yu ĩmwe kwa ĩmwe nĩendaa kũmũnenga mwanya twĩambĩĩe o vaa vakuvĩ nakwa nthĩnĩ wa kamera ĩno. Mũsyaĩĩsya nũkwenda ũmanya ũyũ etawa ata, aumĩte vaa na maũndũnĩ ma kĩũteti nĩwe ũũ? Mũsyaĩĩsya kwa masyĩtwa nĩtawa Julius Mutuka. Julius Mutuka aumĩte Kitui County. Ngauma sub county yĩtawa Mwingi Central, na kwa wĩa nyie nĩ investor, nĩ educationist, na nĩ mwanasiasa, na ngembwa ngwĩtya kĩvĩla kya ũseneta 2022. Mwaka ũsu ũkĩte. Okay, kaunti-inĩ ya Kitui. Kaunti-inĩ ya Kitui. Karibu sana Bwana Mutuka. Thank you. Ĩĩ, vaa ĩkũmbĩnĩ tũneene na Akamba. Ĩĩ, my brother. Mwanya waku nthĩnĩ wa kamera ĩno. Ĩĩ, nakwa Ngai nĩmũkethye kĩwĩonĩ. Nakwa nĩtawa Saitoti Kiongozi, nĩ political analyst, numĩte Kajiado, nĩ vaa tũkyambũe siasa. Nyie nditekĩaa sides, nĩkyambũaa ũndũ siilye. Ngalĩko ĩya yavalũka, ngasya nĩwavalũka. Ngalĩko ĩya yokĩla, ngasya ĩwokĩla. Asante sana. Karibu sana bwana Kiongozi. All right. Aya. Mheshimiwa. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Justus Mwasya Kitemu kana More, MCA mũsakũe kũya Kĩvaa Ward, kaunti-inĩ ya Machakos, na ninyie Deputy Majority Leader, Machakos County. Yes, ũnyuvĩtwe na kyama kya Wiper. Alright, na ĩndĩ yu nĩwavikĩĩa na kũmanya aeni ala nĩ namo. Twĩ nake Mũtuka, umĩte Kitui, na ena mea ma kũtw'ĩka kĩvĩla kya seneta. Twĩ nake bwana Kiongozi, political analyst kana mũtaalamu wa maũndũ ma kĩ-ũteti. We nĩwatavya kana ndakomeaa ngalĩko ĩmwe, wetaa sanzũ ũndũ maũndũ mailye, na ĩndĩ twĩ nake Mheshimiwa Kiteng'ũ nĩ kuma vaya Kĩvaa Ward, kaunti-inĩ ya Masakũ, na o ĩngĩ nĩwe mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Yu nĩtwambĩĩa, na ĩndĩ woni waku ambĩĩa na kũtũma, enda Facebook, like page yitũ, Mũtongoi TV, na wĩ share, na YouTube twĩvo, subscribe na wĩ share na andũ aingĩ nĩ kenda ũvikĩe ũnene ũvikĩe andũ aingĩ. Ĩkũlyo nĩ, UDA nĩ mũisyo kwĩ kyama kya Wiper nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba? Atongoi, nĩenda twambĩĩe o vano, na ndiambĩĩa na bwana Mũtuka. Watosya mũnini wa President William Ruto, na nĩwĩthĩĩtwe ayoneka ũndũ ethĩĩtwe ailika ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kwĩkũnĩa maleve, na ti ĩndĩ ya mbee. Kyumwa kĩno tũũneenea, wa kwambĩlĩlya aĩ Kibwezi West na Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, asyoka ĩngĩ athi Kaiti na Kilome, na ĩyoo nũsyokie Ngũ Masũmba kũmatũngĩa ene nthĩ ma Ngũ Masũmba nũndũ wa kũkũnĩa Daniel Musa ũla ũngamĩte na kyama kyake ũnyuvaninĩ mũnini wa MCA, na akũnĩwa kula o mbingangĩ, na oka namba ilĩ, na amatũngĩa mũvea mũno. Yĩ ĩkũlyo yũkĩte, nĩkĩ Makueni, nĩkĩ mũnini wa president nĩkyo wonie Makueni, na ona atambũke vo kwa kyumwa kĩmwe, savalĩ itatũ? Mũtuka. Okay. Nĩ mũvea, Shadrack kana Erastus. Erastus. Nenda kwasya kana nĩmwaĩle kũ understand kana Wiper, kyama kya Wiper nĩkyo dominant party katika Ũkamba. Na kĩ dominant party katika kaunti itatũ sya Ũkamba. Kaunti ĩla yongosete kũsupport Wiper nĩ Makueni. Nũndũ Jubilee mayaokota kĩndũ 2017. Yatiwe nĩ Masakũ. Na kaunti ĩla yĩ nthĩ nĩ Kitui. Na unfortunately kwĩsa kwĩthĩa party leader wa Wiper Kalonzo aumĩte kũya kwitũ Mwingi, aumĩte Kitui. Lakini wasũka katika voting pattern, andũ ma Makueni nĩ ma Wiper, makũnĩaa Wiper mũno. Na yu ĩla nũndũ UDA, Ruto nĩ mwanasiasa, na ethĩĩtwe katika siasa matukũ maingĩ. Ndakwenda kwata bedroom, enda kwata ke bedroom politically. E nthĩnĩ. E nthĩnĩ, ĩsu ĩtawa ya Makueni. Na nũnaendie atata. Nĩwĩsĩ nũkwenda kura sya Rift Valley na sya Central, na yu kũla kũngĩ kwĩtawa others. For your information, katika siasa isu Ũkambanĩ nĩ others. Ũkambanĩ nĩ others. Nĩkĩ? Nĩ kwĩthĩa katika siasa sya Kenya, twĩ mbaĩ ilĩ, twĩ mbaĩ 42, ve mbaĩ ilĩ syĩthaa sheki. Mbaĩ ya Mũmbaluya na mbaĩ ya Mũkamba. Methĩaa sheki nĩ kwĩsa kwĩthĩa methĩaa solid. Nũndũ wa diversion syoo, ta kũya kwĩ mbaĩ mbingĩ. Na Mũmbaluya na Mũkamba nĩmatienye maũndũ maingĩ mũno. Mo nĩ ve mũndũ matanengae kĩndũ. Manengae kĩla mũndũ. Kũu katika Ũkamba, Mũkamba nĩ targeted nĩ andũ ala elĩ, either Raila na Ruto. Nĩkĩ? Nĩ kwĩsa kwĩthĩa no Ũkamba wĩthĩaa kĩla presidential candidate nĩwakwata kula. Ũla serious. Jubilee nĩyosie Kitui, yosa Masakũ, na yosa Makueni. Unfortunately, yosie Kitui mũno. Kura mbingĩ syaumie Kitui. Kwoou Ruto, ĩla ũnekie masavu make amanya ground nĩ shaky, nũkwenda kũthingithya. One ũla ũndũ, na athi ground amanya, na ona respond. Na ndonya kwasya nao Wiper nĩ kĩla kĩveti kĩtwaa, ũla mũtumĩa ũtwaa kĩveti. Na atwaa kĩveti, maosyaa syana. Na othi ũthũkũma Garissa. Na athi ũthũkũma Garissa, aũkũnwa simũ. Akũnwa simũ, akwĩtw'a lĩu saa ingĩ ũkwĩsa ĩthĩa nĩ available. Kwa kawaida katika Ũkamba nĩvalikaa mũndũ ũngĩ. Yu andũ asu angĩ makũka kũndoleka kĩvetinĩ kyene yu, nĩmo mokie. Kũu nĩkwatĩ nĩwavikia na kũelesya nĩkĩ Makueni. Nĩkĩ Makueni. Nĩyo mbetũ. Na ĩndĩ director Mister Charles, nĩona mashabiki measya wasya nĩwavikia na kwa director Charles, wasya kwa sisya wasya, nũndũ nĩona maũtũmani maingĩ ma wasya. Yes, na ĩndĩ kwa ala mũlalamĩkaa wasya nĩ pole mũno, wasya nĩwavikia na kwĩthĩwa ũisyoka ĩmwe kwa ĩmwe kĩsevenĩ. Bwana Kiongozi, etha nĩwamwĩthukĩĩsya Mũtukaa nesa, nĩwaelesya nĩkĩ mũnini wa President William Ruto ũtambũka mũno kauntinĩ ya Makueni. Ĩndĩ ti kauntinĩ ila ingĩ sya Ũkamba, nũndũ twĩna kaunti itatũ sya Ũkamba, ĩndĩ mũno vaya nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni. Naku watata ũsisya ta wĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na ũthoimaa siasa nesa, nĩkĩ mũnini wa President ũkũsemba vaa Makueni? Asante sana nũndũ wa kũlyo yĩu. Mũnini wa President esemba Makueni nũndũ ndonya kwasya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe dominant mũno katika ĩlembeta ya Ũkamba, na no nginya asisye ũndũ ũkũ dilute popularity kana mũnini wa, I mean, former Vice President Kalonzo Musyoka kwĩtha e popular mũno, na nengĩ Ũkambanĩ, kĩndũ kya mbee, enda ũ dilute popularity ya Kalonzo katika Ukambani region. Na ai dilute ũyu, nũnasyokie asisya ethĩa Gavana Ngilu na Gavana Mutua wa Masakũ na Gavana Kivutha Kibwana, tela twaĩ na by-election vaya Kibra, mo ene nĩmeetwaie vala ve Raila. So, asisya, nĩwĩsĩ nesa Makueni vena presidential candidate ũla ũtangasĩte, ũla nĩ Kivutha Kibwana. So, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩsavu yu nĩwayananga, we mwene nũkũka, akoka in person, akevoyea kula, akaneena na ene nthĩ, na akeka ila politics itawa persuasive politics. So, nũkwenda wĩse kwĩthĩa, na nĩ in record nĩweetie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, amwĩa ũka tũthũkũme ĩmwe. Na nũndũ Kalonzo Musyoka ndanamba make mind kana nũkũka ũthũkũma na Deputy President, nĩwendie kũka amũtelemye katika stronghold yake. Kũi nĩ telemya? Nĩwendie kũka amũtelemye katika stronghold yake. Amũtelemye katika stronghold yake. Yabidi oke katika drawing, katika bargaining table. Nũndũ kĩndũ kya mbee, nũnoonie candidate wa Doctor William Ruto ayũka namba 2. Nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini wa Ngũũ Masũmba. Ũla wa Masũmba Ngũũ. Oka namba 2. So yĩmaanisha ata? Yĩmaanisha Deputy President nĩwũkĩte sana. Okĩte sana. Yĩmaanisha yu the next political move ĩla ũkũmake nĩtonya kũmina Kalonzo vyũ katika area ya Makueni. Na nengĩ o ũndũ ũngĩ, Makueni nĩmakũnie kula nesa. Makũnie kula nesa, wesa kwĩthĩa Wiper nĩyavĩta, yavĩta na kĩwango kĩnene. Na nengĩ ona ndineenea o vaa, ndeũkengana. Keka Mheshimiwa Kivutha Kibwana ndaatia kyama kyake, akaungana na Kalonzo Musyoka, Wiper, ndethaa aona gavana. Yeah. Alright, nĩwatũelesya kĩtumi kya watata ũsisya na wathoima nĩkĩ Ruto mũno ũkũvamĩa kauntinĩ ya Makueni. Mheshimiwa, karibu sana, na ĩndĩ tũneene ovu kya nĩkĩ ũkũvamĩa vo. Nĩwĩthĩwa Ruto onie yanya yĩ vandũ nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba na mũno nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni ĩla ĩtwa loophole. Nũndũ watata ũsisya ũnyuvani ũno mũnini wa Ngũũ Masũmba nũneetie kĩneene kingĩ mũno, watw'ĩka kyama kya Wiper nĩ ta kyatheea mũno. Nũndũ Kalonzo e on record, ĩla maendete ũmũkambĩnĩ ya Bwana Mwaiwa, ena ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, aikũnĩa maleve ayasya ve vinya mũno kwĩsa ũsindwa. Nũndũ ayasya menda nĩsindwe nĩ kenda masya Kalonzo nũsindwe nĩ syama ingĩ ta Kamii. Watata ũsisya Ruto nĩwonie yanya yĩ vandũ loophole, na yeethĩa eka oke alikile vo. Nĩenda kwasya mbee nĩ mũvea nũndũ wa kũkwata mwanya wa kwĩthwa Mũtongoi. Mũtongoi TV. Na ndyasya siasa syĩ vinya. Na kĩla ndonya kũelesya Mũkamba nĩ kana kĩndũ kya mbee mambo manya Ruto nĩ wa Jubilee. Na ailika nthĩnĩ wa Ũkamba, elika ta UDA. But nĩ deputy party leader wa Jubilee. Na e deputy party leader wa Jubilee, Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩ member wa Wiper. Na nĩ party leader. Leader. Na ti threat ona vanini. Kwĩthĩwa UDA nĩ kwenda ũlika Ũkamba. Ti mũisyo. Ti mũisyo. Na mayũtisha Akamba. Kĩla kĩendee nthĩnĩ wa politics nĩ kana UDA nĩnaũngamĩtye Mbuvi Masumba. Nũndũ vo nĩnaũngamĩtye candidate, yes, Mbuvi Masumba. Na yavikia kũka namba ilĩ. Lakini nthĩnĩ wa siasa kwĩthaa namba ilĩ. Kwĩthaa namba one. Mũndũ ũla ũnavĩtie nthĩnĩ wa Mbuvi Masumba nĩ independent candidate. Ũla ũnakuĩtwe nĩ governors itatũ Ũkamba. Kĩvũtha Kĩbwana, Doctor Alfred Mutua through Mwengi Mutuse. Mwengi Mutuse. Na Ngilu. Asu nĩmo manakuĩte candidate wa independent. Na ithyĩ Wiper, tũnaĩ na candidate witũ. Na candidate witũ ndaneevikia kũsinda. Na teetĩkĩla. Nũndũ in democracy, ene nthĩ maneena, nĩmo mawetaa. Na andũ ma Mbuvi Masumba maineesakũa independent candidate mateũmwenda, manasakũie mũndũ ũla manendaa. Na mũndũ ũla manendaa, manendie maneno. Na manendie maneno nũndũ ũsu nĩ wasya woo, ti wasya wa kyama kya Wiper. Na nũndũ nĩmanalikile na meetie na candidate asakũa, ũsu nĩwe twĩtĩkĩlaa. Okay. Na tũineelea. Na tũneetĩkĩlile vailiu. Okay. Lakini nthĩnĩ wa kũtw'ĩka Ruto nũlikie Ũkamba, that's a no. Kũu ndalikĩte, okay. Ũmũnthĩ. Kwĩana naku. Ĩ, mbĩthukĩĩsye. Ũmũnthĩ Ruto akatw'ĩka president, sherehe ila ikũnwa sya ũtũnga mũvea ikũnwa Eldoret. Nĩkĩ no Ũkamba ena mũndũ ta Mheshimiwa Muthama? Sherehe ila ikũnwa, ikũnwa Eldoret. Na sherehe ila ikũnwa Kalonzo osete, ikũnwa kũu. Na ithyĩ ta Akamba, kĩla kĩnaendeeie Mbuvi Masumba nĩ mbesa ina exchange ya. Na ndũkangũlye kana Mheshimiwa Kalonzo ndaĩ na mbesa, tũnaĩ nasyo. Lakini kĩla kĩnaũie Mũkamba nthĩnĩ wa Mbuvi Masumba election nĩ mbesa. Na inaĩwa suo su, na syathela suo su, moolwa. Nĩmesĩ mũtongoi woo nũũ, na mũtongoi woo nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Mheshimiwa, mbĩtĩkĩle nĩlikĩle o vau. Ethĩwa wasya nĩ mbesa inatũmĩkie na Wiper yasindwa, mbesa isu no itũmĩke ĩngĩ 2022? Ndũkwona ta itũmĩka o ĩngĩ 2022? Ethĩwa wasya nĩ mbesa kwendana naku. Nĩasya by-election nĩ tofauti. In Kũu by-election. General election, nĩ by-election nĩ tofauti. By-election, yu wasisya back in 2017, twaĩ na presidential candidate ithyĩ ta NASA. Yes, Raila Odinga. Raila Odinga. Na deputy wake, Kalonzo wa Musyoka. Na ithyĩ Akamba, tũyaasya kula sitũ. Twanengie Raila. Na Uhuru wa Kenyatta aĩ presidential candidate, ambakĩtwe nĩ Ruto. Mayaakwata kula kũu kwitũ. Na maemie kwata kula kũu kwitũ nĩkĩ? Nũndũ ithyĩ twatĩĩte kyaũ mũtongoi waitũ, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Okay. Nĩkwatĩ wamina point ĩsu mwesha. Wanzũngĩa nesa. Yes. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ, Bwana Mũtuka, nĩwamwĩthukĩĩsya mheshimiwa vaya. Asya, UDA, ona ti mũisyo ona vanini. Ĩlembetanĩ wa Kamba. Shadrack, ngũtavye. Mũkamba asya Nũnengie syĩtwa ingĩ. Erastus. Erastus. Kangũtavye. Mũkamba asya ĩtema yũaa ya Yĩtĩaa kĩvũthya. Yĩtĩaa kĩvũthya. Oyu wasisya Ũkamba ũndũ ũilye. Nĩtũkwĩtĩkĩla ve kyama kya Wiper, na nĩtũkwĩtĩkĩla itũ sya ũsumbĩ. Na ĩvinda yu Kalonzo e vice president wa Raila, twaĩ na wĩkwatyo ĩũlũ mũno wa kwosa kĩvĩla kyu. Nũndũ vice president as per the constitution is second in command. 2022 options ila syĩvo, na kĩu nĩkyo ngwenda my brother amanye. Akamba maendee kwĩmbwa mayeleawa atongoi moo. Na wasisya 2022, ĩla twaendie twakũna, twambĩĩe na 2007. Kalonzo ĩla waĩ vice kyaũ? President. President. Nĩwĩsĩ ũndũ yaendie? Aendie, ĩla wasiwe alikie kwa Kibaki. Aĩ Wiper, ODMK, na alika kwa Kibaki a deputize. Lakini masisya ground, ũkwĩthĩa still nĩmakwona ve kĩndũ kyaakũna mũno. That is the feeling of the people on the ground. Tũke 2013, atw'ĩka vice wa Raila, twazama. Running mate. Running mate. Twazama. Twazama still twethĩwa nza wa silikalĩ. Twoka 2017, atw'ĩka running mate wa Raila. Twazama. Ndwĩsa kwĩka maũndũ o amwe kĩla ĩvinda, ũkwata the same result, na ũkũ expect change. Akamba, mwana ũkwasya makakũna, ũkakũna. There will be a shocker in the next election. Nĩkĩ? Shock ĩla ĩke mbovonĩ kana ũkethukĩĩsya mwenana na Akamba mwilye vaya. It is either Kalonzo option ĩla vo nĩ aũngame ta presidential candidate, aũngame ũsumbĩ, kama akamwatĩa. Na aĩtye akongama we. Awetie vau yu, makamũkũnĩa. Lakini athi atw'ĩke running mate wa mũndũ, kana eke kũũngama. Nĩw'o kĩtumi ũkwona mwana ũya wĩ na intelligence. Ena intelligence yake. Na enda kũkekala ũndũ kũnya kwĩkala, wĩse kwĩthĩa nĩwatw'ĩka option. Katika politics, kĩla vandũ vonthe ũtw'ĩka wendaa kũplay, ũtw'ĩke option role. Option nĩ kana, in case mathi vaa, leo ivano, nĩtw'ĩke option. Na nĩyo UDA mo play. Kũu nĩasya, kĩla kĩngĩ ndonya kwasya katika Wiper. Wiper, ala me Wiper nĩ andũ ala elected. Na ndonya kũtũla mũtĩ mũno andũ ala manyuvwe na Wiper Ũkambanĩ. Ũmwe mheshimiwa. Nĩ kwĩthĩa mo nĩmaneeneaa Wiper, lakini maneeneaa Wiper ĩla Kalonzo wĩvo. Me ground, metesaa kyama kya Wiper. Na nĩw'o kĩtumi ũkwona ũkwĩsa kwĩthĩa LAT link ĩna thĩna. Number two, mathuisya Kalonzo atw'ĩke presidential candidate nĩ kenda mo mose ivĩla. Na mose ivĩla, Kalonzo navalũka vaya, mo makaendeea. Kwoou it's like aũme ala ma Wiper mũno, mendaa Kalonzo e mbee atw'ĩke kĩla ũkũtw'ĩka. Mo maikwata, Kalonzo ayũsya, na ene nzĩ makwĩka mayasya. Okay. Kwoou naasya ata? Yes. This time around, nũndũ no tũkwĩw'a, nĩtũthiũka, nyie nĩtie kĩvĩla kya senator, nĩthiũka around. Ũkethukĩĩsya narrative ya Kamba oyu, ti ĩla ya 20 17. Metelete o ũndũ Kalonzo decision ĩla ũkũmake. Na noyo ĩna issue. Come next year, you'll be surprised. Okay. Kwoou nyie woni wakwa ta mũndũ, pe mũisyo. Pe mũisyo. Na mũisyo ũsu, Akamba amwe na athatu. Na Kĩkamba, kĩla twananga mbano, twe andũ vetwa marimũ. Marimũ mavindĩtye, tweawa. Ĩla mavindĩtye, me awake. Na ĩla molonza, nĩmakomete. Akamba nĩmavindĩtye. Na mavindĩtye, me awake, nĩmene kĩla kĩendee. Okay. Metelete o ũndũ Kalonzo na team yake kũplay politics syoo. Na 2022, nĩmatonya kwekana na syama. Manyuva andũ. Okay. Manyuva atongoi. Kwatĩĩa vau, mheshimiwa nĩsĩ wĩna kĩndũ kya ũsũngĩa vo, na amba ũkwatĩĩa ovu, nĩngũa kwaku. Na ĩndĩ nĩenda kwamba ũthi vala ve bwana Kiongozi. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, nĩngwona mawoni menyu, ĩndĩ ĩno ũtũma nthĩnĩ wa Facebook witũ Mũtongoi TV, na ĩndĩ Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKithuku, hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Namba ũtũma nĩ mũkuvĩ nĩ ĩsu vau, tũma, na ĩndĩ Kanyiva Graphics ĩkĩa scrolls, asyaĩĩsya ala mendee na ũtũma mawoni moo. Na ũndũ mawoni menyu tũmanengete ndaĩa na nĩngũmasoma. Kwoou mũikanoe nĩ ũtũma, nĩnũkĩte ũmasoma o ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Kiongozi, nĩwamwĩthukĩĩsya. Mũtuku ayasya ve mũisyo mũnene mũno. Mheshimiwa atwĩa yĩe, nĩwatũelesya itumi syake. Ĩĩ, atwĩa vo vai mũisyo, na nĩwatũelesya itumi syake. Naku twĩ mũtaalamu wa maũndũ ma siasa, wateta ũsisya. Na etha nũnethukĩĩsye Ruto, e ngalĩko sya Kaiti na Kilome kavinda kala ũnatwaisye ndamũka ngalĩkonĩ isu. Nũnethĩwe aĩtye Akamba wekeo nũndũ wa kũka e mũsele. Na mĩ Akamba inamwĩtie wekeo nũndũ noka nĩ mũsele. Ndioka tene kũmwĩtaana na mũndũ ta ũla mũndũ wa kitendawili. No mwĩsĩ asya mũndũ wa kitendawili nĩ Raila Odinga. Na nĩwĩsĩ Raila Odinga 2013, 2017, aĩ na Kalonzo Musyoka kuma ĩlembetanĩ witũ ya Ũkamba. Wateta ũsisya ndeto isu syonthe na wathima ve mũisyo. No nĩũsũngĩe kũlyo yu, asante. Nĩamba kũsũngĩa, na ndiũtavya the situation. Ve mũisyo, na eka mũisyo. DP William Ruto. In my own opinion, nũtekĩte over. Nũtekĩte over. Ũkamba kana? Ũkambanĩ. Nũtekĩte over. Ata? Wasisya body language ya Doctor William Ruto, ĩla ũnookĩte ũtũnga mũvea. Body language, nũsyasya body language. Nũkwona e confident. Kĩndũ kya mbee, e confident, nũndũ nũsyaĩtye akona vaa ve kĩndũ kyake. Wesa kwona mũndũũme e confident vandũ, nĩwĩthĩaa esĩ, na politically, nĩwĩthĩaa esĩ ve kĩndũ kyake. Na wĩthĩaa esĩ ĩsu nĩyambĩĩe ũtw'ĩka domain yake. Kĩndũ kĩngĩ, Doctor William Ruto nĩwĩsĩ nesa. Na kaa nĩ kĩndũ ũtonya take to the bank. Nĩwĩw'ĩte Mheshimiwa Senator wa Kitui ayasya. Mheshimiwa Wambua. Ĩĩ, Enoch Wambua. Ayasya ketha Kalonzo ndetw'ĩka presidential candidate. Aũngame ta president, atw'ĩka deputy wa mũndũ, ithyĩ tũyĩmũsapoti. Yes. Ethi kũu e weka. Ũsu nĩ elected, na elected nĩ senator elected nĩ kyama kya Wiper. Aineena, na eneena katika national TV, kana na katika mainstream media. Akasya, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ketha ndetw'ĩka presidential candidate. Ĩsu nĩ bait, kĩndũ kya mbee. No keka wĩ o vakuvĩ ũkamba ũmũkũlya, ikula nĩ mbeanu, nũkũkwata 50 plus 1. Kwoou yĩmaanisha ata? Ve andũ amwe mekwenda, kũlingana, nĩ support yu woni wa Mheshimiwa Mutukaa. Ata? Ve aũme amwe mekwenda kũũngama, candidates amwe. Mo meke mavĩte na kyama kya Wiper, nake Kalonzo aivalũka. Ĩĩ, nũndũ kĩndũ kya mbee aineena nĩwaĩle kwĩtha ekĩte ata? Atũtavĩtye kana kũlingana nake, akatwonia numbers ila syĩvo. Ndwĩsĩ siasa nĩ numbers. Akatwonia numbers ila syĩvo kana Kalonzo ena uwezo wa kũkwata 50 plus 1. Ketha ena uwezo wa kũkwata 50 plus 1, he's good to go. Ketha ndatonya make good 50 plus 1, he can form, no form coalition. Na nĩkyo kĩtumi na One Kenya Alliance tũkoneenea kĩu. Tũkovika katika vau. Yu nyie nĩendaa kwasya ĩ, point ĩ yakwa ya mwiso. Yes. Nasya ata? Nasya, Mheshimiwa Deputy President nĩwonete loophole Ũkambanĩ. Na nũũtekĩte over, according to me. Okay. Yeah. Mheshimiwa. Yes. Nĩũnenga mwanya wa ũsũngĩa. Nũndũ nĩsĩ wĩna mũndũ alĩ atatũ. Kĩla naĩle ũweta nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩenda atumĩa aa mambĩthukĩĩsye nesa. Siasa sya sheki nĩsyo comment ila analyst waweta. Because nũũkĩa, na wĩ scared. Na mũndũ wenda ũlika nthĩnĩ wa your mandate maku, waema kwĩthwa wĩ firm, nĩwathũkĩaa. Deputy President William Ruto is not threat to Ukambani. Kĩndũ kya mbee, wasisya leaders ala malikĩtye Deputy President kũũ Ũkamba, ũmwe nĩ Mũthama. Yes. Ũla ũngĩ nĩ Mũthaka. Mbaĩ wa Kitui. Vincent Musyoka. Less than four of them. Na ithyĩ Akamba, we are calm. Na itweteelete. Na tweteelete, twĩna guideline ya kana ĩtwĩkalĩte nza ya silikalĩ for long. Na twĩkalĩte nza ya silikalĩ, this time round, nĩtwĩtĩkĩlile kana tũithi nza ya silikalĩ. Twĩtha nthĩnĩ ya silikalĩ. Na ĩtũ form silikalĩ. Na twĩ form silikalĩ na kyaũ? Twĩ form silikalĩ na kĩĩ? Nĩ lazima tũtwae Akamba vala mwene nthĩ wa Kenya ũkwenda. Ruto akĩtie ũlika Ũkamba through handing votes. Na ĩsu nĩ allowed. Na vai vandũ tũte ũthi. Next time nĩtwendete Eldoret ta One Kenya Alliance. Ti kwa Ruto. Na nĩtũĩtye kĩvĩla. Na twĩtha tũyĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na tũyĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ, twavika Eldoret, kũla kwa Ruto, tũyĩthĩwa tũilika tũikĩa kana nĩtũũnenga Deputy President threat. Twĩĩtha tũyĩtye kĩvĩla ta democratic right ya anybody. Na nĩw'o Ruto ũkwĩka. Na nĩw'o Ruto ũkwĩka Ũkamba. Kwoou Ruto aĩ vai threat. Na ooka vaa Ũkamba, mũika expect alũngw'e. Nenge alũngw'e nĩkĩ? Mheshimiwa, twĩneenea ĩ kyama, yu kyama kya Wiper kĩla kĩthĩtwe kĩ dominant. Kyama kya Wiper kĩaĩlwo feel kĩ threatened. Kyama kya Wiper ti dominant. One. Ũkamba. Ĩĩ. Nenda kũtavĩsya wa kyama kya Wiper nĩkyo mwene Ũkamba. Nĩvo vu point nĩ na tĩ vau. Na etha nũsyaĩtye siasa ila na eka nzioka ĩngĩ. Okay. Etha nũsyaĩtye back in 2017, Raila Amolo Odinga akwatie 90% ya kula sya Ũkamba through kyama kya Wiper. Nĩkwatya waĩvo. Ĩĩ. Na ene noonie, na kĩu nĩ kyaw'o. Makwatie na Jubilee nĩyakwatie the 10% ĩla yatongoiw'e na ngavana Mutua and all that. Na yu tũmũlikĩte siasa sya 2022. Na tũmũlikĩte siasa sya 2022, my party leader nĩ presidential candidate. Na nũkwĩtha ayũngama ayĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. Na ena muungano wĩtawa wa One Kenya Alliance. Na Ruto nĩ wa Jubilee. No, ye na UDA. E wa Jubilee, ndese ũngamĩle va. One, you cannot. Yes. You cannot have two parties. Kyama kya Ruto, kĩla yu ũkĩlie UDA, kĩla ũkwasya nĩwe ũkũsupport, is not a member. Nenda wambe ũmanya kana Ruto ti member wa UDA. Ruto nĩ member wa Jubilee na nĩ deputy party leader wa kyaũ. Na ũmũnthĩ Ruto akasya ũmũnthĩ we nĩwauma Jubilee, aĩ resign kwĩtha deputy president. Tima vau. Ĩndĩ ndaĩsa ũtangaasa kana nĩwaumie Jubilee. Ndaĩsa ũtangaasa. Yeah. Lakini nũmwĩw'a kũu. Ĩndĩ mawonany'o. Kĩu nĩkyo kĩtawa tangatanga. Nĩwe wĩ tangatanga, you don't know where you are. Ndwĩsĩ wĩva. Nũndũ ĩla ithyĩ na TANASA, tũnookie teethĩa tũyendete nesa. Ta Wiper, we resigned from NASA. Na NASA yavunzwa. Na yavunzwa. Na tũnavunzisye nĩkĩ? Nũndũ kĩla taangĩrĩĩte TANASA, tikyo kĩendee, na we formed One Kenya Alliance. Okay. Mũsimamo. Wĩmnyũkĩlya vuyu. Mũsimamo wa Wiper nĩ kana ithyĩ twĩ One Kenya Alliance. Na nĩtũkũthũkũma na mũsumbĩ, President Uhuru Kenyatta. Na twĩthũkũma na mũsumbĩ, President Uhuru Kenyatta, twĩthũkũma na Ruto, nũndũ nĩwe deputy kyaũ? President. All right. Na twĩ vau. Aha. Ĩĩ. Twĩ vau? Kabisa. Yes. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mheshimiwa. Mbi ũkwatĩĩa mwamba ũkunda kaw'ũ, nĩenda kwamba ũsemba vala ve mwene nthĩ. Na ĩndĩ mwene nthĩ, o ũndũ ngũtavisye nĩ kana twĩtambany'a ĩmwe vaa ĩkũmbĩnĩ, atongoi maineena naku ĩneena. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Honorable Wavinya Ndeti, nĩona e nthĩnĩ vyũ, nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, nĩwendee na ũsyaĩĩsya. Gavana Osakula ũkĩte. Na ĩndĩ asante sana Mheshimiwa Wavinya Ndeti, ũla nĩ CS wa maũndũ ma transport. Na ĩndĩ nake Kevin kũtwĩwa easya sober discussions. Honorable More is a bright guy. Spot on. Cyrus Mutua, UDA tosha Ukambani, Wiper ni uji tu, ũswetwa Cyrus Mutua. Mbuvi Mũngũti wa Kĩthioko pamoja na chama cha UDA ti threat Ukambani ona vanini. Na ĩndĩ mawoni maendee na kũka yu, mawoni maendee na kũka, nĩendee na masoma. Anthony Kimanthi, Akamba twĩsĩ Kalonzo nĩ Kamomo Mutua kuma Kĩthimani Yatta. Aha. Na ĩndĩ Sheri easya UDA vai kĩndũ ĩkwokota Wiper. Aha, Sheri easya UDA vai kĩndũ ĩkwĩsa kwokota vaa nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Nake Queen V Susan easya UDA Ukambani. Aha, Cyrus Mutua, UDA mchezo Ukambani ni noma sana. Charles Kiilu, na nĩenda mwĩthukĩĩsye ene nthĩ nesa mũno. Andũ ma simũ nĩnũkĩte kwenyu, ambĩe kwĩkĩa credit, ũna mũyũngama vandũ vena network. Vathi kama konge nĩ nthĩnĩ, tavya MCA ũsu makũnwa metĩkĩle Ruto nũlikĩte Ukambani, ketha nĩ mbesa Kalonzo no wĩ nasyo we, Hustler Nation unstoppable. Ũsu nĩ Charles Kiilu. Aquinas Muya nake easya, UDA does not have a self-mobilizing base in Ukambani, leave alone being a threat. Aha, woni wake. Nake ũnwetwa Jeremia Mbovu easya, chama cha UDA ni strong mũno kũũ Ukambani. Aha, Joseph Mwema nake asya, UDA chama cha vinya, Wiper nĩ yathelile, nĩ yatiie, aye. Okay, twandĩka ũtũmani wĩna ũima na issue. Na waumana, nĩ ũwete o vaa kana nĩ waumana. Kindly ask Mutuka, if Kalonzo runs for presidency, does he stand any chance? To me, his only survival is to stick with Rao. Mutuka, ĩsu nĩ yaku, yĩkĩa akili nesa na ũkosũngĩa. Na ĩndĩ nenda kwamba ũsoma soma maũtũmani, ngwosa simũ. David Mwe easya Kalonzo tosha, Ukamba twĩsĩ Ukamba. Ruto avũye mbesa tũye, ithyĩ tũyĩsa kũsakũa kamii ke mũkosi. David Mwe, aha, woni wake. Ukambani is always wiped, Wiper zone. For the guys saying Kalonzo has done nothing, tell us what UDA party leader has done for you except handouts. UDA is not a threat at all. Our people will eat and come back home. Jubilee government promised us jobs. Show me any. The same Ruto is promising us air nĩtũkyene. Aya, Boni Kilonzo nĩsoma maũtũmani atano, nose simũ. Linkit, okay, okay. Wiper hawajui wanaenda wapi, so ameconfuse Wakamba sana. Ana msimamo, so UDA imetake over. Cyrus Mutua. Nake, aha, maũtũmani malikĩte maingĩ mũno. Simon Ken easya UDA tosha, kura yangu ni ya Ruto. Stanislas Kĩilũ, kyama kĩla twĩsĩ saa ii no UDA nĩ Kĩilũ kuma Kĩlũngũ. Peter Ng'ali nake asya Ruto ni kali sana, mpende msipende. Vai kĩndũ oka iendete, ekai kwananga saa na Wiper Ũkambanĩ saa ii nĩtwĩkĩtwe nĩ UDA. Nĩvw'ĩkĩtwe nĩ UDA. Aya, nake ũngĩ ayasya UDA, the party to watch in Ukambani. Na ĩndĩ Sam Classic ayasya UDA mũisyo mũnene Ũkambanĩ. Ngũlĩlye MCA flag bearer wa Oka nũũ? Nũndũ Kalonzo nũkwenda, Mudavadi pia nũkwenda. Nĩtũvika kĩu kya Oka. Mheshimiwa, twĩsa wĩthĩa twĩneenea kĩu kya Oka. Na ĩndĩ ũngĩ easya, UDA is just null and void in Ukambani. Selling UDA party in Ukambani will be the hardest thing for any candidate in Ukambani. Faith Mumo, woni waku nĩ mũvea mũno. Na ĩndĩ ũngĩ ayasya, UDA Ukambani imekuwa tishio sana, Simon Ken, na ĩndĩ ũno naketwa Mark D Boni, Mbole, asya Boniface Mbole from Matuyata, UDA si mchezo. Wa mũthya, John Mutua, John Mutua from Njukini, Taveta, Wiper tosha Ukambani and Oka will form the next government come 2022. Nĩ mawoni ma ene nthĩ, nĩ mwamba umĩsyo vanito ambosa simũ, ethe makũlyo mwĩsa ũsũngĩa baadaye. Charles, nenga simũ itano syĩsyoka sya ene nthĩ. Twambĩĩa nao. Aya, hello Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, twĩnene nao kuma va? Wĩ na Paul Mwema ĩ. Ĩĩ, Paul Mwema. Kuma Makueni. Kanini mbongelele wasya. Yu nĩkwĩa ĩ. Hello. Ĩĩ, nĩtũkwĩendeea. Ĩĩ, nĩkwĩa Kalonzo tũmũlea. Ĩĩ. Lakini katika uchaguzi andũ, katika waisya andũ ame ũkũmbĩa ivĩla ĩ. Ĩĩ. Waisye na metho ũno wonaa mũndũ e mbee. Endele nũmwĩkĩĩthya mbee. Lakini Kalonzo twasisya tĩĩthĩa Kalonzo ĩ. Aha. Tĩkwona vala ũkumalũkĩla. Tũmũkwate moko tĩ Akamba tũlea. Ĩĩ. Lakini tũtĩte kwĩthĩa yani Kalonzo tĩ mwene vala mwambĩlĩlyo wake na mũminũkĩlyo wake. Okay. Kwoou nĩkyo kwona tũsaĩĩsye Ruto kwa metho onthe, nũndũ Ruto nũkumĩlaa na nũwonanĩtye ena ũweso. Na wasya UDA nĩ mũisyo kwa Wiper Ũkamba? Ĩĩ, nĩ mũisyo kabisa mũnene vyũ vyũ. Kwoou UDA nĩyo, ona kwa nĩ wa UDA. Ĩĩ, Ruto kũtija, Ruto ooka kũũ kũtũtavya kĩla kũtũtavya na ona vatiw'o ĩ. Ĩĩ. Tũkona no kwĩthĩ ũu. Aya, nĩ mũvea mũno. Ĩĩ, nake nĩ mũvea. Aya, katwose ũngĩ. Aya, Charles ete mũsyaĩĩsya ũngĩ. Aha. Kũna simũ. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi TV. Hello. Aya, ũsu nĩw'a ndũneena. Wakũna simũ neena. Hello, Mũtongoi. Hello. Wĩneena MC Roberto kuma Katine Tala. Karibu mũno vaa ĩkũmbĩnĩ. Nenda kwasya atĩ, nĩnavikie nĩona UDA. UDA yĩna mwanya mũseo mũno wa kũveta Kalonzo. Aha. Maya watinda maiketania. Aha. O, network yaku nĩyathũka mwa mũnene. Ũka ĩngĩ. Eka twose ũyũ wa katatũ. Hello, Mũtongoi. Hello, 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 Mũtongoi. Twĩneena nao kuma va? Nĩneena na Mũlei kuma Thika. Ĩĩ, karibu sana. Nena nasye. Hello. Ĩĩ, nĩtũkwĩw'a, endeea. Nena nasye, there is no way Ĩĩ. UDA ĩtakwĩtha ĩ threat to Wiper in Ukambani. Aha. But there is a question yĩkwenda andũ makũlw'e Wiper. Because if you go to Rift Valley, I'm very sure Rift Valley maithethe maineena about Wiper. Lakini ithyĩ twooka Ũkambanĩ nĩtũũneena ngewa ya UDA, meaning there is something which should be done which is not being done. Ĩĩ, na twĩneena nũndũ yĩvo nĩyũkĩte. Yes, na twĩneena nũndũ nĩvo nĩũkĩte. Lakini ũkai Rift Valley ndwĩsa ĩw'a vaikũlany'a ngewa ya Wiper. Kwa woni waku wĩona nĩkĩ? Nĩthĩte ndikũlya o makũlyo, like, for example, ũkakũlya Wiper, tĩthĩsĩ secretary wa Wiper nũ? Aĩ ũ? Secretary wa Wiper. Nĩona ndyaisomana nũ. Lakini if you go to the other parties, like you go to ODM, you KANU and Jubilee, no mercy. So there is something which is not being done by Wiper. That's the big problem with the Wiper. Na nĩmakwĩthukĩĩsye. Aya, nĩ mũvea mũno nũndũ wa woni waku. Na ĩndĩ endeea na ũkũna simũ na nĩkwatya secretary nĩ Secretary General nĩ Peter Mathuki. Nĩ Peter Mathuki. Organizing secretary. Organizing secretary nĩ Mheshimiwa Mboi. Yes. Aya. Aya, twende. Tuose simu ya kana. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Ũsu wa kwetu aithukĩsya. Nesa, Alastas, mwatinda ata? Nesa, tyo iwe watinda ata? Tinda nesa na itũĩ. Ĩĩ. Weli, UDA nĩ mũisyo make kwa ti mũisyo ĩ. Wona nĩ mũisyo nĩkĩ? Ndoto nĩ mũisyo, na ti ũkamba ũndũ kana kwa mboni mũsambo nĩ walile nduja. Mũisyo na. Na walile vaa Makueni ũndũ ũneenie. Ĩĩ. Ve vandũ ve. Ĩĩ. Na maeke kwasya kula syĩ na mwene nthĩ, nye nateta ũsũngũ kana nethukĩĩsya andũ. Ake wa UDA mũno. Na nyie takwa ndikwasya ona ndiĩtewa kambini wa UDA. Aya. Ĩĩ, nĩ asante. Aya, Peter mũvea mũno. Mũina kuma Lukene Valindi. Oya, tuose simu ya mũthya. Hello? Hello, Mũtongoi? Mũtongoi TV? Hello? Twĩneena nao? Nĩ Daniel Mũtũnga kuma Masakũ. Ĩĩ, karibu sana vaa ĩkũmbĩnĩ, ete woni waku kana ĩkũlyo. Nĩneena Daniel Mũtũnga. Mũtũnga, ĩtũkwĩw'a, endeea. Mũtũnga ũkwetwa ĩthukĩĩsya TV-nĩ. Twose wa mũthya pyũ. Hello, hello, Mũtongoi. Hello. Aya, ũsu ndoneena, eka twose wa mũthya pyũ yu. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, twĩneena nao? Twĩneena na Ken wa Kayole. Ĩĩ, karibu sana. Kayole, mwatinda ata? Nĩ kũseo. Aya, ete woni waku. Ĩĩ. Yu kĩndũ kĩĩ kya Ngũũ Masũmba kĩĩ makeonena nĩ, nenda kwasya yu Ngũũ Masũmba matoko masakũie mũtongoi ũla mũseo. Nũndũ ona etawa ta ũũ, Wĩva? Hello? Wĩva? Hello? Nĩtũkwĩw'a, endeea. Nasya vaa yu Ngũũ Masũmba yu mũtongoi ũla masakũie vyũ. Ĩĩ, Timothy Maneno. Mo masakũie mũtongoi ũla mũseo. Yu meke kwasya ĩ, sijui ya ĩ Wiper, vu nĩ makuie mena kula siana ũna, UDA mena kula siana ũna. Ĩĩ. Alafu yu kĩla kĩngĩ nĩ kĩĩ mekũkũlya kana Kalonzo nũnũkwata 50 plus 1. Menda ũmea ĩ. Hello? Endeea, nĩtũkwĩw'a. Nenda ũmea ma support mũndũ ũla woo. Eta nĩ Kalonzo, eta nĩ mũndũ ũla witũ. Tĩ support, nĩ yu temo support mũndũ ũla witũ, yu Kalonzo eso support wa nũ. Okay. Nĩtwakwatya. Aya, amba ũngamĩlya simũ vau, Charles. Andũ ma simũ nĩngũka kwenyu ĩngĩ, tuendee na kĩlungu. Ĩĩ, baadaye, simũ. Yes, aya, okay. Nenda ũsoma ũtũmani wĩva ũmwe nĩ kenda tuendee. If Kambas don't unite and maybe head to one direction, then Wiper is doomed. Otherwise, we want leaders, not parties or coalitions. Ũnwetwa Caroline Carols. Nĩwĩsĩ. Nĩmwĩthukĩĩsya ene nthĩ. Twambĩe o naku ĩndĩ no, nĩwambĩe o nena. Shake ĩla yĩvo nthĩnĩ wa Ũkamba. Nĩenda mũmanye kana UDA ĩnaĩ na candidate in Machakos by-election ĩĩ ya Centennial, ĩtina wa kũtiwa nĩ Mheshimiwa Senator Kabaka. Kabaka. Na UDA ĩnaĩ ovo. Na Mheshimiwa Ngengele akwatie kula 19,000. Na candidate wa Wiper ena 94,000 votes. Mheshimiwa Kavindu. Kavindu. Na avĩta ta candidate. Na kĩndũ kĩĩ kĩendee kya kũtw'ĩka kana Ũkamba twĩ united, kĩetetwe nĩ ego kana kwenda kwa mũndũ. One, senator, nini, governor wa Masakũ, Doctor Alfred Mutua, my governor. Ũla yu nthũkũmaa nake yu, nĩkalĩte nake kĩvĩlanĩ. Aetiwe nĩ Mheshimiwa Kalonzo. Akwetũ ekoti. Oosa kĩvĩla. Na oosa nũndũ wa kũmanage mbesa sya county, atũlĩla ta kasaũ. Ũndũ katũlĩlaa, kakakola ĩthe. Same. Makueni. Gavana wa Makueni anookie na kyama kya Wiper. Na ĩla ũnekalĩile kĩvĩla o nesa, atũlĩla. Ngilu vala umĩte na Kalonzo nĩ vaasa. Na keka ndaasapotiwa nĩ NASA, ndethaa noosie kĩvĩla. Ngilu. Na division ya Akamba yetetwe nũndũ wa kĩla leader eenda kũtw'ĩka no we ũtonya. Na kĩla ndonya ũkũlya Akamba meka nĩ kũkwatanĩa, ngwatanĩo. Ndũkasye nũendete vana kana no wĩtwae vana wĩ weka. You can't walk alone. No nginya ũkatembea na Akamba ala angĩ. Mũkwatene. Mũkwatene. Na ngwatanĩo nĩ vinya. Na ngwatanĩo nĩyetaa vinya. Mũndũ ũla ũtonya negotiate ũsumbĩ, as we speak now, in Kambaland, ti Mũthama, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na ũla ũtonya ũtũete vandũ, ithyĩ ta Akamba, ũkethĩa nĩtwavikie o vandũ, nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na mũndũ ũla ũtonya negotiate kũjaribu kũlika Ũkamba, yu ta Ruto nde ũjaribu kũlika Ũkamba, nĩkenda asisye kana nĩwose kura siana ũndũ ũna. Ndalika, tũtesĩle with one unit. Ũmũnthĩ ninyie nĩ negotiate andũ ma Kĩvaa kwa Gavana Mũtua. Ninyie nĩ negotiate. Silanga nĩ nzie, no mesĩile vani nĩ kenda ngetie Gavana Mũtua kĩ anenge. Mheshimiwa, vau ũneena point ĩsu, nalikana Mheshimiwa Wavinya Ndeti aineena ngalĩko sya Athi River. Nĩwĩsĩ kana ketha ve mũndũ wenda ũka Ũkamba, ĩla ĩsĩla vala ve Kalonzo. Yes. Kũu naku wĩkwata nĩ leader. Leader witũ nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na mũndũ ũla waĩ deputy, waĩ vice president nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na tũtesĩile vau, nĩtwĩthwa na ĩvinda yũmũ ya ĩsovikĩa kũnegotiate ũsumbĩ. Na ũtesĩile vau. Okay. Nũndũ ndwĩsa ũyũkĩle, ona vaa Mũtongoi TV, ndesĩle vala ve Erastus, ndiĩsĩ kyaũ. Ndwĩũka ĩkũmbĩnĩ. Na ndiĩsĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Lakini no nginya ũkesĩla vandũ. Na kwĩsĩla vandũ no nginya, yani, ithyĩ ta Akamba tũketha na ngwatanĩo. Syĩndũ ii ikwetwe, Erastus nĩ ũtavĩsya wa, syĩndũ ii ikwetwe na Mũthama. Na mwana wa Masakũ, wĩtawa nani, Mũnyaka, whatever. Nĩ kĩla mũndũ eenda kũumĩlĩa o vandũ. And please, ĩvinda yĩĩ nĩ yĩasa. Na nĩ kenda tĩsa ũtw'ĩka ithyonthe Akamba, nĩtwavikie o vandũ. No nginya twĩthe na unity. Kwatĩa vu kwa unity, nĩngũka ngũkũlye ĩkũlyo ya unity. Ambo kwatĩa vu, mheshimiwa. Haya. Mũtuka, ve ĩkũlyo yaku wakũlw'a nĩ mwene nthĩ, na nĩmwĩthukĩĩsya ene nthĩ ũndũ maumya mawoni kĩvathũkanganyo. Nenda ũsũngĩe ĩkũlyo ĩsu wakũlw'a. Ĩla ya Kalonzo twĩka president. Yes. Nĩasya, kĩmwe ta Akamba ĩtwaĩle kwĩthĩa twĩsĩ kana Kalonzo, tũna support ya Raila, twambie support Kalonzo na twa support Raila through Kalonzo. No ngũtavye, you can take also that to the bank, that kura sya Raila siĩvo Ũkambanĩ. Siĩvo. Siĩvo? O yu tũũneena. Nũndũ wa what we call political injustice. Raila nũnaprovie kwĩthĩa e dishonest. Na nũnatũkuie naĩ mũno Akamba. Na ĩla Kalonzo ookie atw'ĩka vice wake na aendeea, ve o makubaliano ala mekie ata makwatĩanĩie. Lakini wethukĩĩsya lieutenants sya Raila siũneena, ũkwĩthĩa nũkua syĩneena syĩna kĩvũthya. Na yu umĩte Ũkambanĩ, no ngwĩ without hesitation. Raila ona oka Ũkamba ndakakwata kula. Ĩndĩ mheshimiwa Ngilo wamwĩthukĩĩsya asya nzĩa nĩ kwa Raila kũlika silikalĩnĩ. Nĩwĩsĩ nĩwale ku understand. Na ve o kĩtumi kĩla saa ingĩ wonaa Ruto, Kalonzo ũtakũthi kwa Raila mũno. Raila Ũkamba athũkũmaa na Ngilu. Endete Ngilu kũveta Kalonzo. Mathũkũmaa ĩmwe. Na Kalonzo ve ũndũ wĩtĩkĩla kũthi kwa Raila, oyu ũmanenjwa nĩ Ngilu na ndakwenda. Ve ũndũ mosa ũsumbĩ ũkwĩthĩa Raila, nũndũ no wĩsa masima ũkĩvũthya. Maimũkua naĩ. Na Kalonzo nĩwakuie naĩ ta vice na nĩwĩsĩ. So what you are saying is, twĩneenea kura sya Ũkamba yu. Yu mwana ũsu ũkwona ũkie kũũ, nĩyo labda option. Ũsu yu. Ĩndĩ sya Raila. Syĩvo. Ĩndĩ Kalonzo athi kwa Raila again nũkakwata thĩna ũngĩ. Nũndũ ve ndeto waneenie sya Raila. Na nĩwĩsĩ, ndeto ila Kalonzo ũneenaa no syĩ o kũũ, no oneena syĩkwĩka ta kũu. Kalonzo nĩwĩsĩ. Isu tio siasa, mheshimiwa. No, nĩ careful, he's very careful. Nũndũ wĩw'aa there's no permanent enemy or friend in politics. No, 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 nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ. No, in politics we don't have enemies. Yes, ekaminũkĩlĩlye. Nĩenda kwasyu, yes. Lakini ngũkwĩa nayo Raila nũnengetwe instructions na ala ma Mwingĩ, nũndũ Raila nĩ project. Na nĩ project ya deep state ya Uhuru. Na eĩtwe, no mpaka ose vice va? Central. Central. Ndosa Kalonzo. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ twaĩle kwĩtha twĩsĩ. Na kangũtavye, twĩtonya kũthi ya katatũ tũsupportĩte mũndũ. Na nĩkwĩa issue ya Kalonzo ngamĩte president, nĩvo ithyĩ ta Akamba tĩkavika ĩvinda. Oyu no tene. Tĩkavika ĩvinda ithyĩ ta Akamba tĩkale nzĩ na tĩwĩ kyaũ options. Na that decision will come. Nĩvo kĩtumi ũkwona tũ andũ onthe moke kũũ no tũmethukĩĩsye. Nĩwĩw'a Ruto welie Makueni, nĩw'o andũ maweta vaya. Masya mwana ũsu ona kĩndũ. Nĩkĩ? Nĩkwĩthwa nĩ ndeto syake. Nake Kalonzo nake na Rift Valley nake anene syake. Ũndũ mambĩe kũi. Kwanza yu wĩa witũ nĩkwĩthwa Kalonzo ndanathiũkaa nĩmambĩe ũmũnthĩ. Nĩmothiũka nĩmone. Manambĩe Kakamega. Kakamega, yu nĩmonena. Moka Kiambu. Nathi kĩla vandũ anene. Lakini ĩvinda ya decision ĩkeka ĩkoka. Lakini caution, ĩla tũnena vaa twasya, mwaendeea kwasya kana Kalonzo ndasindĩka vano, nĩmũthatya andũ mengĩ. Nĩkwĩthĩa andũ maingĩ nĩmasyaĩĩsye Kalonzo vala nũndũ wa numbers. Na masavu ii andũ metha mendaa katika intaneti, na mesi kura sya Rift Valley na wona. Na imasũva makwĩthĩa mekwenda kũthi Kalonzo amekie vandũ, meka masavu methĩe maketha makusĩtye. Okay. You'll be surprised, makane Kalonzo ma MCA ta my brother here. Yes. Lakini Kyolo maĩ mũvata. Nũndũ mene, nĩ menda kwĩtha katika government. Nũkona matonyo Wiper yũkwata ivĩla sya ma MCA na MP na whatever. Lakini kya presidential, nũndũ meso nĩ mamũkonia, ndethi vandũ. Mothi ũla ũkavĩta. My brother wenda senator. That can Oh, wenda senator. You are vying for a Senate seat. Yes, yes. No, you vying for a Senate seat, you need also to focus yourself. Wĩthĩe nĩwonia andũ ma Kitui vala mũendete. Na ethĩwa ndũũmanya wĩonia andũ ma Kitui maendete ngalĩko yĩva, na itũ ta Akamba nĩtũenda unity, then you don't know why you want that seat. Let me tell you, my brother. Nenda kũsũngĩla kĩu, kĩla kĩtwa unity. Unity ndĩkwambĩa naitũ ala tũkwĩtye ivĩla. Yambĩa na ala me ivĩlanĩ. Unity ya Akamba ndĩkwambĩa. No, no, no. Na ithyĩ andũ ala me ivĩlanĩ nĩtũũmanya. Ala me ivĩlanĩ yu, tĩasya Akamba ala me ivĩlanĩ twenda kuona unity yo. Kangũte, my brother, wathi katika almost katika Ukamba County Assemblies, it is all fights. Ethaa nthĩnĩ wa assembly ya Masakũ. Nĩthaa nthĩnĩ wa assembly ya Masakũ. Nĩ kaũ. Wĩneena yu na deputy majority leader. Nĩngũtavya ningĩ, Yes. I know you. Na yu, lakini ĩla ũneenea, ũyasya kwĩ kaũ. Unity, yeah, yeah. Ĩla wasya kwĩ kaũ, you need to explain well. Nũndũ nyie nĩthaa assembly ya Masakũ. Na nthũkũmaa na mũtwawa wa maendeleo chap chap. Na ĩla weew'a kĩla mũndũ aineena maasya Kalonzo atũmĩte ma MCA maikathũkũme na governors, which is wrong. Nũndũ wasya Nyie ndyaatũmwa ĩ governor, nyie ndyaatũmwa ĩ Kalonzo. Wasya county assembly ya Kitui ve ĩvinda ve na ngusanĩsyo isu, mpaka mambĩĩa kwenda kuimpeach Governor Ngilu. Of course. Ve ĩvinda kena, of course, ve na ngusanĩsyo sya mũthemba ũsu. Job. Okay. Ũsu nĩ wĩa. Nyie nĩkwatya anene ya syĩndũ sya mũthemba ũsu. Mweke amine point yake. Mweke amine point yake. Yu makaũ asu monthe matumasw'a ene nthĩ makũlya ĩ, yu tũkosa kĩũsumbĩ ata wethĩa katika local league? It is fight of cats and dogs. Unity ĩmbwana atĩĩ, ĩla vata wa mwene nzĩ ũkũka, ithyonthe ta ndongoi ila syĩ vano twĩkwatĩany'a kĩĩ nĩ kĩseo, na twĩona, yu vaa twĩna Kĩvũtha wa Makueni. Twĩna Mũtũa wa Masakũ, nĩwe president wa vano, na twĩna Ngilu wa Kitui. Nĩwĩw'a Ngilu eneenea Raila aumĩte Kitui. Nĩw'a Mũtũa eneena syake. Kĩvũtha eneena eneena syake. Na mena andũ ground. That is now the leadership we have in Ukambani. And when that leadership is not speaking in one voice, then the people down will be divided. Nĩtũkĩte vau, pena point ya unity, ngwenda tũnene. Nĩona ũya ndokĩle kwoko na kĩlasi twaĩ, ũkĩlasi kwoko. Mheshimiwa kwatĩĩa vau, akana mbonenga bwana kiongozi, mwana. Kiongozi wĩasya ata? Nĩasya, nĩneew'a mwĩthukĩĩsya, I mean, mũsyaĩĩsya kuma Njũkĩnĩ, ngalĩko sya Taveta. Na asanti sana kwa woni wake. Nĩendaa kwasya ũũ, andũ ala me ivĩlanĩ na kĩla mũndũ, andũ aingĩ kala ũsapotia. Lakini last election, twatĩaa masavu, siasa nĩ savu. Last election, Ukambani, under Kalonzo, twadelivie kula siana ata? Twadelivie 800,000. Sawa? Ũkambanĩ. Isu nĩsyo kula ila twadelivie, 800,000. Oyu tũ project for the last 5 years, kula nĩsyongelekete. 800,000 nĩ kula ila syadelivĩtwe Kalonzo back in 2007, ĩla waũngamĩte. Ĩla waũngamĩte we. But back to support Raila, we garnered 1.8. 1.8. Yes. But according to IEBC registered, nĩ 1.5. Vau no ũvũngũ vau. According to IEBC register, Ukambani nĩ 1.5 million. Anyway, endelea. Kalonzo ĩla waĩ weka, nĩwe wakũnie 800,000, tiw'o? Yes. Twasye yu pathelete 10 years kuma ĩvinda yĩu. Nũndũ 2007. Right? 2007. Yes. So, oyu twasye kula after IEBC na voter registration, kula sya Ũkamba itonya kwĩtha syĩ around 2 million. 2 million. Two. Tiw'o? Syaĩle ta si, twasye roughly 2 million. Vamwe na diaspora. No. Vamwe na diaspora, na andũ ala Lower Eastern kula ila registered sya Kamba, nĩenda find out, Erastus, oyu nĩ siana. Nũndũ you guys, you are lying. Oyu tũneena. Yes, as we speak. Nĩ sawa. Eka nĩmine my point. According to 2017, ona no Google simũ nĩsu. Nĩ 1.5. No Google simũ nĩsu. Ĩĩ. Ĩkenda ũkethĩa ĩna kwa nĩneenete after kuongeleka. Okay. After kuongeleka. Iye so vĩtũka 2 million. That one I know. Ivĩtũka. Isu ti 2 million. Point yaku nĩ yĩva? Eh? Nĩ 2 million. Point yakwa yĩ atĩ, nĩmũkwenda Kalonzo akwate 50 plus 1. Tiw'o? Na Ũkambanĩ kula nĩ 2 million. Tiw'o? Kalonzo nĩ presidential candidate. Mũtũa nĩ presidential candidate. Kĩvutha nĩ presidential candidate. Eh? Kalonzo ekwatanga 2 million ata solid. Yue, Mutua is not a presidential candidate. No, presidential candidate, no, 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 presidential candidate. O, vaini. No, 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 akũkĩla ũkasya ĩ. Ta mũtumĩa ũndenda kĩvĩla kĩkĩ kalendwa ĩkĩo. Yes. Kĩo wa Kĩtui. Na nĩwĩsĩ nĩ Senate candidate. By name, by name, by just talking, kana nĩngwenda kĩvĩla. You need to get back to the people. Na nũkwĩtĩ kĩvĩla. Nũndũ nũkwĩtĩ kĩvĩla. Nĩwangwatya? Okay. Lakini yu presidential candidate imanyĩkaa. Kalonzo nĩwookĩlie etya kĩvĩla ta presidential candidate. Na agana 800,000 votes. Now we can call that person a presidential candidate. Kũwenda kwasya kana in Ukambani, others are not presidential candidates. No, they are not. Mũndũ nĩ Kwatĩa vau. They qualify. They qualify. They qualify, but they are not, according to you. Aya, kwatĩa vau ĩndĩ. Minũkĩle ya point yake. Eka kiongozi amine point yake. Nĩwetete. Nĩ pu nĩvo noonie Deputy President William Ruto. Oona andũ aa atatũ nĩmekwenda ũpresident. Nake oona loophole. Oona nĩ kũtava ĩla ĩtawa gold rush. Nake asemba gold rush. Na nũtavĩte. Na nũkũtava. Kĩndũ kĩla kĩngĩ ndonya kwasya ona tweka opinion poll, ona ethukĩĩsya na asyaĩĩsya. Tweka opinion poll at the end of this program, wĩthĩa andũ aingĩ nĩ affiliated to UDA. Na andũ aingĩ nĩmekwenda UDA. Nĩkĩ? Nũndũ kũlingana na methodology ĩla Deputy President walikile nayo, Hustler Movement, nĩlikĩte andũ. Ona mũthenya ũmwe nĩtũkwĩsa kũka ĩngĩ vaa yu, twoka tũlike field twĩ nene. Tũkũlĩtye andũ aa meũta mĩtumba, aa meũta mĩtura, ũmakũlye meva. Wĩw'e makwĩa mekwa Hustler Movement. Yeah. Hustler Movement ĩsu ũweta ĩ. Yes, yes. Nĩ kyaũ kĩtonya Ruto ũtonya kwĩka different? Na he is in the government. Asante sana. Mwana ũcio e kĩvĩlanĩ. Na ĩ deputy president. Ĩsu nĩ kũlya mũthenya wa mũsumbĩ. Ndio namba kũsũngĩa. Iwe, na yu yaũkĩla imwe aĩ, Hustler Movement, bottom up. Ninye ngwĩka, ngeeka na ndiĩka na ndiĩka na ndiĩka, na e vau. Aya, ĩkũlyo ĩsu, eka mwana nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti. Eka atũelesye. Aya, syana answer. Eka nĩmũsũngĩe na akũlya ĩ, nĩ kyaũ Hustler Movement ĩtonya kwĩka different? Ĩtaĩle kwĩka oyu. Ĩtaĩle kwĩka oyu, nĩ yĩkalile kĩvĩla. Netaĩka myaka ĩla. Na myaka, aya, mheshimiwa. Aya, eka asũngĩe. Mheshimiwa Mũtukava nĩ mũni educationist na nũkũni support. Okay, and support on ideology. Ata kĩla ngwenda ũneena oyu. Kĩla kyatumie Kibaki asakũwa. Sawa? President Kibaki asakũwa nĩ kwĩthĩa andũ maĩ tired na system ĩla yaendee. Andũ mendaa alternative ũkw'a. So, Doctor William Ruto, ketha nũtonya kwony'a andũ ũndũ ũtonya kũ provide, ũtonya provide kĩndũ different, uongozi different. Different ya ũla wĩvo. Ekalile. Ndeke amine ndi. Ndeke amine. Eka amine. Eka nĩmine. Eka amine. Ndanamina point yake. Ngũnenga mwanya. Best alternative. Yes. Andũ methĩaa me naku. Kĩu nĩkyo kwona Kalonzo va katĩkatĩ, va katĩkatĩ nĩwaemiwe nĩ kũtũofa kĩndũ tofauti. Mara kwa Raila. Mara, na nĩendaa kũtavya kĩndũ kĩngĩ. Kalonzo ĩla ĩvinda nĩ kenda ese kũform coalition after election, ena Ena Kibaki nĩwa approachitwe. Nĩ ĩla yĩtiwe nĩ mũtokaa deep state. Nũkwĩsa ũtũelesya ĩsu ĩ myaũ. Nĩwa approachitwe akewa ĩ, nĩ kenda tũsinde Raila, form coalition wĩna Kibaki, lakini alea. Alea esa kũ approach ĩngĩ after election. Approach after election, nĩwanengiwe vice president, lakini anengiwe vice president ũtena terms. Anengiwe tondũ wonaa ũtonya ũthi sokonĩ ũkaũa mbũi. Waũa mbũi weekĩe kanda. Ũmĩtwaa au ona ũkenda kũthi ũkesĩla vandũ, ũnywe chai. Wĩ na mbũi ũkwete kyaũ? Ĩkanda. Ĩkanda. Yeah. Ũũ nĩwe wandĩkile vice president. Aya. Atena powers. Nũndũ ayanengetwe office akalea. Lakini, nũndũ keka namba nĩweekĩie. Keka namba isu syake nĩweekĩie. Na ala aume mawetiwe no mũtokaa bado, ma MP. Mo mavĩtie, na Kalonzo avalũka. Kalonzo avalũka auniwe nĩ kũthi bargain. Alike katika coalition na Kibaki. Nĩ kenda Kibaki akwate ĩla yĩtawa threshold. Okay. Aya, nĩkwatĩ wamina point yaku nesa. Nĩnamina point yakwa. Mheshimiwa, ndiko kwaku wĩsũngĩa o kĩla kyaneenwa nĩ atongoi anu angĩ me vano. Ve kĩndũ kĩtwa comfort zone. Twĩũlea kyama kya Wiper, na ĩtĩkwĩtĩkĩla, na kĩla mũndũ nũkwĩtĩkĩla, Ũkambanĩ kya deliver like 90%. Etha nĩ ma MP mevo mbungenĩ aingĩ ma Ũkamba. Twasya County Assembly ya Masaku majority nĩ Wiper, Makueni the same, na Kitui the same. Twĩũlea kyama kya Wiper, kyu kĩthĩwe kĩthĩtwe, kyama wĩsĩ kĩthĩtwe kĩ kya Ũkamba. Na yu nĩvethĩte, vesĩ tũvika vandũ kesa ĩthĩa kyama kĩĩ nĩkĩvikĩte vandũ kethĩa kyo nĩkĩanie, nĩkyathyũmũa. Kĩkwenda, yani, ona mwew'a ve mũisyo. Mũisyo watwĩa vai mũisyo, ona moka, vai kĩndũ. Gũtwĩka kwĩ mũisyo, ĩndĩ inyuĩ mwona vai mũisyo. Wiper, vala wĩvikĩte, ĩ comfort zone. Na kĩndũ kĩu ti mũisyo. Nĩenda kũtavya kĩ, Erastus. Yes. Na Akamba ala maitũ methukĩĩsye. Twĩ na senatorial candidate vaa. Nyie naĩle kũmũkũlya, ĩtha nĩvatonyeka asyoke Wiper, oke asisye, na aitũtavya knowledge ĩla wĩ nayo, na vala Wiper yĩtha yaaĩsye nzĩa, wĩthĩe nĩwaete knowledge ĩsu nthĩnĩ wa kyama kitũ kya Wiper. Na nũndũ wa unity ya Ũkamba, nyie nĩenda kũtavya kĩ, nĩenda kũtavya Akamba kĩ, kana Wiper ndyaaĩsya mwelekeo, na ti tisho. Ona vanini. Ona vanini. Ndiũtishiwa ona vanini. Second, na kĩndũ kĩla Erastus nĩngwenda kũmũelesya, na ngwenda kũelesya mbaĩ yitũ ya Akamba nĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩ atumĩa nĩmaneena, analyst vaa nĩwaneena, na weethĩa nũkwasya Wiper Akamba mailye kyama kyaemie kwĩka. Kyama kĩyĩkaa makosa andũ mateũkwatĩanĩa. Yu aendete oya, aendete east, nake senator nake aendete west. Tũtasyokie ĩngĩ tũkakwatĩanĩa, na nĩ kenda tũkaete Ũkamba pamwe. Wĩna kyama kĩla kyaku, ethĩwa nĩ NARC Kenya, ethĩwa nĩ Muungano, ethĩwa nĩ Maendeleo Chap Chap, syonthe ikethĩa no nginya itongoew'e nũndũ kwĩ tata. Nũndũ wathi Jubilee, kwĩ syama mbingĩ mũno sya Jubilee, lakini ndũsyĩw'aa kũya Central. Ndũsyĩw'aa. Nĩkĩ? Nũndũ syĩsĩ kyama kyoo nĩ kyaũ, na party leader woo nĩ kyaũ, nĩ Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini vaa Ũkamba, kĩla mũndũ nũkwenda ona aendete oya, na ũla ũngĩ aendete north. Lakini nĩ kenda wĩthĩe nĩtwakwatĩanĩa ithyĩ ta Akamba, ta mbaĩ, nĩ lasima. Please, na nĩenda ũkũlya Akamba, nĩ lasima tĩkwatĩanĩe. Aya, mheshimiwa, ingwĩ nĩngũkũlya ĩkũlyo ya ngwatanĩo. Wasya nĩ kyaũ kyaĩle ĩkwa nĩ kenda vaketha na ngwatanĩo kĩla kyaĩle kwĩka nĩ kenda ũkethĩa eka nĩmine. Nũndũ mwesi wasisya ngwatanĩo, o tondũ twĩsĩ nesa, ve ngwatanĩo, ve maendeeo. Tũsye ngelekany'o ya kĩndũ kĩtawa handshake. Wasya handshake yeekwa na nĩ president na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga. Nyanza ũyu, ketha nũtembeaa Nyanza, na ketha nĩwonete, kwĩ maendeeo ki. Ngwatanĩo nĩ vinya, na nĩ maendeeo. Na siasa sya maendeeo nĩsyo syĩ vata, siasa sya mwaanĩko syĩ vata. Ũkamba twĩka ata? Nũndũ twasya kya w'o yu, kwĩ na mwaanĩko, nĩkyo kyaĩle ĩkwa. Ĩĩ nĩ station yitũ ya Ũkamba, Mũtongoi TV. Nĩw'o. Okay? Nĩ station yitũ ya Ũkamba. Na yu nĩenda kũsyokea vaa nthĩ. Vala ve MCA wa kĩvaa, the deputy majority leader. Keka ndithũkũmaa na Mũtũa, andũ ma kĩvaa maikwata maendeeo. Na ndi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, nĩ wa kyama kya Wiper. Na ninyie deputy majority leader. Lakini nĩsyokaa vaa nthĩ tũkakwatĩanĩa, ũkethĩa nĩtũkwatĩanĩte na governor. Na silanga ya Mĩangeni mega dam ya almost 128 million ĩnenziwe kwakwa nĩ wa Wiper. Matovoi ala menzĩtwe kwakwa nĩ wa Wiper. Nĩnanengiwe no kyama kya kyaũ? Kya Maendeleo Chap Chap. Na nakyo kĩnanengie. Nĩkĩ? Nũndũ tũsyokaa nthĩ tũketha na unity. Twasyoka vaa nthĩ. Lakini nthĩnĩ wa kyama kĩyĩete maendeeo, mwambĩĩe ũvũana na kaũ. Na yu nĩ kenda wĩthĩe nĩtweetha na ngwatanĩo ta Akamba, akingi nĩ lasima. Nĩ lasima wĩthĩe twĩweta wasya ũmwe. Na ethĩwa mwenda Kalonzo akwata vinya, na wĩthĩe vaa yo kũ negotiate ila kula waweta 1.5 million. Na nĩ kenda wĩthĩe nũkwĩw'ĩka ineena ayĩkala nthĩ na Uhuru, na nũkũneena, nũkwatĩanĩa, na ena mandate ma kwĩtetea, nĩ lasima twĩthe na unity ĩsu. Lakini nũndũ wa kĩvũthya, Mũthama aendete oya, Mũtũa aendete oya, Ngilu aendete oya, na kĩla mũndũ endaa asye nowe presidential candidate ũla ũtonya. Na ithyonthe tũyĩanĩa mũsũanĩ wĩva? Ũmwe. Ũmwe. Tũtambie kwĩtha na unity. Okay. Ngwatanĩo nĩ nzeo. Mbĩtĩkĩle nose woni wa, yu mũtumĩa, yes, aĩle ũthũkũma na kĩo. Kĩo ti seneta. Ũkũũ ũkĩte vau yu kwa ngwatanĩo nake, yes, ũmwĩe mathũkũme. Yu aĩle ũthũkũma na kĩo. Na nĩ kenda makakwatĩa, nĩ kenda maete andũ mawoni make na ma kĩo, makaete andũ make. Twĩ kyaũ? Vamwe. Wangwatia? Kũu mũndũ na akasyoka makekala Mũtũa, Mũthama, Kalonzo maĩle ũthũkũma vamwe pia. Yes, of course. Nĩ kenda ũkethĩa nĩtwathi na mbee. Na yu nĩenda kũtavĩsya vaa nthĩnĩ wa Ũkamba, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwakwatĩanĩa na tũendee nesa. We must listen each of us. Yani twĩthukĩanĩsye ithyĩ. Ithyĩ. Tũmanye Akamba tũendete va. Aya. Mheshimiwa, kwatĩa, nĩnokwatĩa. Yes. Point yaku nĩumĩla nesa na kĩla mũndũ nĩwamĩelewa. Mũtuka, nĩwethukĩĩsya. Na ngũkũlya ĩkũlyo ĩsu ya ngwatanĩo. Nũndũ ngwatanĩo nĩ ya vata, tiw'o? Na kĩla kĩndũ kyonthe nĩtwĩsĩ, ona mheshimiwa nĩwetĩkĩla ngwatanĩo yĩ vata. Ngwatanĩo ya ndongoi sitũ sya Ũkamba ivesa ikwata nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩsyakwatĩanĩa. Nũndũ kĩla ũmwe ũkusĩte ngalĩko yake eweka. Wasya mheshimiwa Mũtũa, nũnaisye kana Kalonzo anatũmĩe the word expired. Ũsu nĩ mheshimiwa Mũtũa. Na asya evete poke angĩ. Nĩvo vaisa ĩthĩa ngwatanĩo. Thank you. Ene Erastus, kangũtavye, nĩwĩsĩ Akamba maitũ. Mũkamba, principle ya Mũkamba, vala wĩ mbwa aĩ, esĩ kũya weka. Na Mũkamba ila syĩndũ inya, Mũkamba nĩ wa kĩmena na kĩvũthya, nũndũ wa kĩwĩu kĩkwenda kwete kĩima. Syĩndũ syana? Inya. Mũkamba nũmenete ũla ũngĩ. Na ethĩa nĩtũkwenda unity, unity yaĩle kwambĩa na mheshimiwa, nĩngwenda kũtavya, ethĩa nũneena na mheshimiwa Kalonzo. Unity yaĩle kwambĩa na mheshimiwa Kalonzo. And I'll tell you how. Mheshimiwa Kalonzo tawe party leader, nĩwaĩle kũmanya kana nĩwĩsĩ Ruto ũndũ eki. Let me tell you how Ruto changed. Ruto e mathikonĩ ma nasya nĩ ũla wĩtawa Atoo. Paĩ ũla wamwandresie nĩ mũndũ wĩtawa, etawa Nicholas Biwott. Me meeting, nĩsĩ ũndũ amwĩie? Amwĩie, Bwana Deputy President, wachana na vita ndogo ndogo hapa. Sisi tushawekelea mtu, tunamsupport wakati tunafanya hivyo. Wachana na vita ndogo ndogo za huko chini za ma MCA, ma MP na whatever, achana. Kaa pale juu. Na kuma mũthenya ũsu nĩw'o mwana ũsu wekie kũkitanĩlya aake na Keteri kũya nthĩ, na auma aekana na one ground. Kalonzo nũkwenda wĩse kwĩthĩa ndakwinvolve katika wĩndũ ũla ũnini wayo wa ground, wĩthĩe nĩwatw'ĩka leader. Na ũmanya ve mũndũ mũtongoi wa Ũkamba, nĩwaĩle ũmanya ve atongoi ala ũnaĩ namo na angĩ mokie. Kĩla ĩvinda ve kĩndũ kĩtawa emerging issue. Ve atongoi angĩ manaumĩlie, mũtanamesĩ. Na nĩwaĩle kwĩthĩa e ground, ũmanya nao asu manaumĩlie ground. Na ĩla ũkwona aũme aa moikwete Ruto, nĩmatsũva mese kwĩthĩa ve mũndũ ũkũma recognize. Mamanza attention. Na nĩvo kĩtuo kwona mo yũmanza presidential war. Kalonzo amanya ketha nũmanya unity, aĩle kwamba kwĩta maketa aũme asu ana. Na maĩle ometwa nĩ bishops, etwe Kalũ Kĩvaya, etwe. Namũtavisye twĩ mathikonĩ na kũu Mwingi. Etwe Kalũ Kĩvaya, etwe Kĩvũtha, na andũ onthe, na evaya, amwembĩtie andũ amekale kalumu ntakano. Na maikũlwa thĩna wenyu nĩ kyaũ na Kalonzo. That is where it should be. Eka amine, eka amine, mweshi. Wacha, wacha, wacha amalize. Whatever he is talking, he is very right. Na no mũtilio, ndeke, just 1 minute. Okay. Yes. Nĩwĩsĩ kũnengana directives is a leader. Ũmũnthĩ, His Excellency Kalonzo wa Musyoka, kĩla ũũneena nĩ kyaw'o. Akokĩla ũmũnthĩ akasya, Mũtũa ndienda syĩndũ iya. Ngilo ndienda syĩndũ iya. Kĩvũtha ndienda syĩndũ iya. Nĩenda Akamba tũina tũyĩka. Lakini nũndũ Kalonzo nake nĩ tata, na nĩ mũsyai, na nĩwĩw'ĩaa o syana syake kyaũ? Ũtei. Nĩkyo wonaa Kalonzo no nginya akakũkua ũndũ we waĩle make sure kana we ũndũ waũkua nĩwavika. But now I must support you. Kana nĩ kenda wĩthe wĩ leader, you also have to command. Exactly. You also have to command. Etha nĩ Kalonzo kaya mũtũka ndienda syĩndũ kĩva, na ndienda kĩndũ kĩ, Akamba nĩenda twendete direction ĩva. Nayo Kalonzo akĩte tũtũmĩa nzĩa ndaasa ya ũvikya information ĩva, information ĩsu. Kĩu, okay, ũneena nĩ kyaw'o. Aya. Good. Aya, yu, eka mbinũkĩlye yu point yake yu. Yu, Kalonzo, by the way, is a man. Kidogo, eh? Nenda kumbuka, nenda kuya, Kalonzo is a man of respect. Kango leo tumwa mwa Kalonzo. Kalonzo publicly. Ndwĩsa kuona akwataka mũndũ. Publicly. He's very cultured. Na Kalonzo nĩkwatya katika andũ make, andũ ala mamũsurroundia, mamũnengaa wrong information. Ithe yu. No ithe wĩ vo kana ũte vo, lakini mamũnengaa wrong information about competitors and about the ground. Nũndũ, kangũnenge siri ĩmwe ũtesĩ. Nũmanya Kalonzo e president candidate no wĩse kwĩthĩa pe pandũ, pe syana yu syĩ secondary na syĩ university itaamiti Kalonzo at the level we are. Ndyaamũmiti. Masyaiwe na mew'a Kalonzo wa Musyoka. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona ground ĩkũkyĩkwĩsa kwĩthĩa group nene ya 18 to 35 years. Ĩsu yasyaiwe, mata interact nake, na matona e kĩndũ, nũndũ ve ala mamwonie. Na ĩmwe ũkwona makalike tu ground. Nũkũnindi time, ona kyama kya Wiper nĩkĩũnindi kĩmanye kana vaĩthĩke vena party leadership na governing council. Na katika governing council, omwĩsĩ mĩao, then the other, nĩsĩ ũla ũndũ masovasya katika party, katika registration, management and whatever funding. Lakini nũkwenda kũmanya kana voters ala me Ũkamba na andũ mataa mbondi nake. Brother, nĩwĩsĩ numĩte Mwingi? Nyie numĩte Mwingi town. Na no wĩthĩe matukũ makwa ala nekalie na Kalonzo nilienze me manini mũno. Na nĩ a very serious investor. Nĩna masukulu atano Mwingi. Kalonzo kavu no kwĩsa kwĩthĩwa mwone o kyathĩnĩ. That is the talk that we are talking about now. Nda ũtambĩte kombondi nakwa tu twa mbondi ndwĩsa kũmanya. Kũu ngũkĩthukĩĩsya to cut the long story. Yes. Kalonzo nĩthĩte na bond. That bond ya ground na ene nthĩ. Nĩyo ũte nayo. Pe andũ me vaa katĩ, pe ĩtu ĩ vaa, ĩmũ prevent ya kũthea. Ĩmwe ya nĩ kũseo. Na nganya nĩ mũthũku, nganya nĩ mũthũku, nganya nĩ mũthũku. Na kĩu nĩkyo kĩale kũresolvewa. Kya resolvewa, you be surprised. Nũndũ kwĩ andũ me katika utopic world in terms of Wiper. Nũndũ mese nĩ Wiper. Ona Wiper ĩle kwĩthĩa ũmũnthĩ ĩthĩa na continuous recruitment and registration of the members. Of course, we are doing that even now. Okay. That is what we are talking about. Okay. Nĩ kenda mũndũ wĩse kwĩthĩa wamuone through registration. Lakini kĩla kĩ Ũkamba kya Wiper nĩ perception. Twĩ wa twĩ ma Wiper. Lakini katika records, we are absent without apology. Kwatĩa vu, Mũtuka na Mheshimiwa, nũke kwaku. Pe kĩndũ ũkwenda kũneenea ĩũlũ wa sentiments ya Mheshimiwa vaa na Mheshimiwa vaa? Nĩendaa ũcomment on Kalonzo. Kalonzo nĩ prolific leader, nĩ leader wĩna kĩla kĩtawa nĩ Ekũyũ kĩtĩo. Nĩ mũndũ wĩna ũtũĩka wake, na nĩ mũtongoi witũ Ũkamba. Lakini nĩnĩneenaa time and again, ngasya, Kalonzo as a person nĩ mũndũ mũseo, lakini andũ ala mamũthyũlũlũkĩte nĩ mũndũ mũseo, lakini andũ ala mathyũlũlũkĩte Kalonzo, ndiasya nĩ athũku, lakini mamũmisleadia. Nũndũ Kalonzo nũrelyaa mũno on governing council yake na andũ ala me on the ground. Nĩwe nĩwosaa information, lakini information ĩĩ ndayũkaa yĩ half baked. Ndakwataa full information ya ground ũndũ ũla yĩilye. Ona town ndwĩtawa wa kanesa, Akamba metawa wa kanesa, kana mwano wetwa wa kanesa na tũyĩwa twĩ ma Wiper. Lakini wĩsa kwĩthĩa nye tonya kwĩthĩa nde wa Wiper. Nĩkwĩthĩa I don't know what it entails. Ndiĩsĩ principles sya Wiper isyĩvani. Alafu kĩndũ kĩngĩ, Mheshimiwa vaa nĩwasya, Mheshimiwa ve vandũ wambie ũkosea tene, ona tũyambĩĩa. Lakini on a light note, aisye, Kalonzo akatw'ĩka mũsumbĩ, vaa Ũkamba nĩvo tũtonya ũsherekea. Ndiĩ kwati. Nũndũ ĩla Kibaki wasindie, nũndũ itweesĩ ũndũ ũla twathimiwe 24 years nĩ Moi. Though twakwatiwe 24 years twethĩa siendee. Lakini ĩla Kibaki wasindie ta president, multi-party yamina ũlika, ithyonthe twasherekeie as a country. Okay. So, Vau ĩnamina, tũke vaa vangĩ. Vaa vangĩ wasya Kalonzo nĩwaĩle kũ-unite na presidential candidate yangĩ, kana regional leaders, tũmete regional leaders, kana county leaders, nĩwaĩle kũ-unite namo. Na mwasya nĩwa command. Ndinĩw'a mwasya kana no atũmĩe diplomatic means. Does he have the magnanimity to command those leaders? Ena what it takes kũma command. Kũkwa Kalonzo kuona ndasoma command kwao. Ũndũ Mũtua mwene nĩ presidential candidate, nĩwetie. Anasya nĩ leader wa party yake. Na mheshimiwa alea. Atwana, ĩno leia, lakini tũlike on record na tũi prove. No tangaze, no kwĩtya we. So, keka no tangaze, no kwĩtya. Okay. O tondũ senator wa ũkwĩtya. Senator ndiye sasa mkuthia. Alright, alright. Nĩ senator wa Kitui ũkĩtwalika. No kwĩtya. No mũmana. Lakini okay. Nenye kwena alea ndia siai. Mũtua atangazĩte, ũndũ senator ũkwĩkana. More. Ũkwĩtya. Senator. Tulia. No nĩthi ũkambu Kitui nĩ mũkambeini mpaka avira. Nũndũ nĩona we mũvũthya. Endelea, endelea. Yani political yani. On a light note. On a light note. On a light note. Not literally. On a light note. Nenda soma maoni ma ene nthĩ. Minũkĩlĩlya. Minũkĩlĩlya na kwasya atĩ endi ũtũma message ĩnũkĩte. Kalonzo enda kũkwatana na leaders aya angĩ. Atũmĩe diplomatic means. Oh. Yes. Aha. Underline the word diplomatic. Na yu diplomat na no sio kũtũmĩa ĩ Southern Sudan. Ketha unaona etie. Yamba mũtũmĩe inyu ma MCA. Atũmĩe Ũkamba yani. Ti diplomatic. Ma MCA ti diplomatic. Kĩndũ kya mbee. Ndakatũmĩe ma MCA. Kwatĩĩa vau, kunda kĩw'ũ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, karibu, ketha nĩ ndwalika, na ala twĩ nthĩnĩ, nĩona nĩ aingĩ mũno, nĩ mũvea mũno kwa ala mwendee na kũatĩanĩa naitũ. Facebook nĩ Mũtongoi TV, ĩsu nĩ official page ya Mũtongoi TV, kĩsese kya Mũkamba, na ĩndĩ enda like na wĩ share, o kwa ndaĩa share wĩsĩthya andũ aingĩ nĩmavikĩĩa. Na ĩndĩ Facebook yakwa page nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, enda ũ like. Na ĩndĩ kana mbĩo soma motũmani, nũndũ nĩona motũmani vaa nĩ maingĩ mũno mũno pyũ. Benach yasya kwa kũlya mheshimiwa, kyo kĩla kyatumie Mũthama atia Wiper nĩ kyaũ? Nĩtũkĩte kĩu. Mheshimiwa, ĩsu nĩ yaku. Nake ũno easya, Joel Mũnyao, Ruto ndesa ũtw'ĩka mũsumbĩ. Aya, Enoch Mũtũa nake ayasya, hii ni kiburi ya Wiper Ukambani. Kwanza walirudisha funguo za Mũtongoi TV, sisi UDA tosha, Wiper imezeeka na umaskini. Enoch Mũtũa, na ngũsũngĩe, nĩ kana kĩvunguo tũyesa ũkwata kya ngalĩ yitũ, na kĩla kyeethĩwe kyaya kũya Ngũũ Masũmba nĩ mwĩsĩ ũndũ kwaendie. Joimani Mũsilũ Mũtuka, nũndũ we ũte Mũkamba. Ũte Mũkamba nũndũ aisye thĩna wa Mũkamba nĩ kĩima ila kĩinya. Mũtũnga Jefferson, Kalonzo ako bado sana, kwanza waelewane kwa hii timu yao ya OKA, ndio tuwasikilize. Sasa hiyo ingine ni kelele wako nayo. Nĩ woni wake. Nake ũngĩ etwa Peter Ng'ali, hiyo timu ya OKA ni bure kabisa, only few months to confirm that. Na ĩndĩ mawoni ma ene nthĩ. J Mo easya, More, learn to give other chances to express their views, bad leadership quality. J Mo. Na ĩndĩ no Kũnavinga senator. Kũu, aya. Caroline Carlos easya, andũ ma simũ nũkĩte. Nũkĩte osa simũ itano. The guy in red sweater is very right. Nuwe, nĩ wa kamera nĩ kwa iwoneka i red. Aya, Caroline Carlos, ũsu nĩwe. Na ĩngĩ, ĩndĩ ũngĩ vaa easya, motũmani malika mũno masembete. Na kĩla waku ndũkambĩw'ĩa woo, nĩmo maingĩ. Ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwondũ wa kwonany'a wendo wenyu. Mwĩw'a ata, nĩkũlya yo makwani aa Ruto wĩ namo no mamũafekti nthĩnĩ wa siasa sya Ũrezo 2022? Na mwana wĩna kwani ndũketha ũngama kĩvela. Akaimine. Ĩthukĩĩsye nesa. Etha wĩna question. Aya, na mwana witũ wenzete, nĩwenzete nguna is a good leader. Aya, nĩwe wanene, wende wewe good leader. Nĩ Bismarck Dominic. Aya, tavya deputy majority leader ũsu ethukĩĩsye ala angĩ o ũndũ mo meũmwĩthukĩĩsya. Titus Mwema, Titus. Mheshimiwa, ũsu nĩ watavua. UDA ni tisho kubwa sana kwa Wiper. OKA is useless without Raila. Nĩtwĩsonene, ũka OKA, nĩtũkĩte vo. Na ĩndĩ director, vena kapisa ngwenda wĩsa ũthaũkĩa mwene nthĩ akone. Twavika vau kwa OKA, kũu kekie ready. Na ĩndĩ nosoma maũtũmani. Ukambani ni Wiper, UDA ni wageni tu. Dickson Kilunda. For real, Wiper inaendelea kuisha Ukambani. That's the painful reality. Kwanza youth wamepotelea UDA wengi. I support that aspiring senator. Handout. Etwa Ray Vin. Aha. Wellington Malitu easya, selling UDA in Ukambani is like selling pork in Saudi Arabia. Ndimanthaa nĩkĩ andũ ma kũtũi mate vata na Kalonzo. O, andũ ma kwitũ mate vata na Kalonzo. We ndomanya nĩ kyaũ. Brian Kidero easya, "Kalonzo needs a better advice from his colleague, but they are not doing as expected." Ĩndĩ, nenda ũsoma maũtũmani meana ata? Nenda ũsoma soma maũtũmani kauta ma FB, nũndũ nĩ maingĩ pyũ. "UDA is getting in Ukambani very fast. This should worry Wiper. Tell the MCA to accept and get on the ground to sell Wiper with something, not empty words." Joseph Musyoki. "Kalonzo tosha." Nicholas Chama Chama. "Kĩmanthi kamwana ka Kambu. Erastus, kĩndũ ti kĩthũku vaa, but you can't compare, vitu ziko serious na watu hawana mpangilio. UDA mayũka Ũkambanĩ." Okay, Kĩmanthi kamwana ka Kambu, nakuelewa. Rich Boni, "Kalonzo e sawa, but serikali yĩna Ruto, ona Waiguru nĩwonie kula, kũla kwĩ ũtongoi na asemba kw'o." Rich B Kĩvaa. Ũsu wa Kĩvaa kũya kwa mheshimiwa. Kalonzo, aye, Peter Ng'ali, ndeto imwe kotũmĩa. Tafadhali. Watũmĩa ndeto imwe ti nzeo. "Kalonzo tosha, Ukambani, ndĩsa ũsukuma kamii nye." Mwa, ũsu wĩtwa Evelyn Mwikali. Azi, wenda sukuma kamii. Aya, "Kalonzo tosha, Ukambani, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa Ukambani, eka Kalonzo." Aha. Mũsimi Dennis Dennis, ayasya, "UDA tosha, wazee wapumzike kwa sasa. Ehe, you can't compare the UDA with Wiper. UDA tosha." Junior D Junior. Sheri Sheri, "Ruto aimie ũtethya ene nthĩ nĩkĩ myaka ĩsu atwĩte deputy president?" Nayo, yani. Ũsu nĩ Sheri Sheri. Fabian Mulei Mutie, "Ruto tosha." Hello Mũtongoi TV, nzamba ĩsu ya Masakũ ieke. Mheshimiwa, ndisĩ nĩkĩ ũkwoneka ũivũthya atongoi angĩ. Anene ateũkũlang'angya moko, nĩmwelwele, nĩmwelwele kyama no UDA. Na ĩndĩ wa mũthya, MCA wa Kĩvaa e sawa, etawa Aquinas Muya. Twose simũ. Asu nĩ ene nthĩ ma SMS, na nĩ mbingĩ vyũ ndinamina. Charles, nenga simũ itano. Nenda mwĩthukĩĩsye nesa mwene nthĩ, na nĩkwasya mwĩthukĩĩsya maũtũmani. Aya, wambe. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, twĩneena nao. Ĩ Mũtongoi TV. Ĩĩ, twĩneena nao. Hello. Nĩtũkwĩw'a mũnene, endeea. Eka ũyĩthukĩĩsya TV-nĩ, tafadhali, Mũkamba mwendwa. Eka ũyĩthukĩĩsya TV-nĩ, tũyĩsaiw'ana. Na asya alo, naku ũyasya alo, na tũyĩw'ana. Charles, nenge simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Ĩĩ, twĩneena nao. Francis Mutie. Andũ ma simũ ngũkola yu. Mwambĩa tabia nthũku. Ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Erastus. Ĩĩ, watinda ata? Nyie nĩtindĩte nesa, au ata? Nesa vyũ. Ngethesye atongoi asu onthe na political analyst asu onthe. Mũyakethyo. Masyĩtwa makwa ndyĩtawa Kĩmanthi kamwana ka Kambu. Kĩmanthi kamwana ka Kambu, karibu ĩkũmbĩnĩ. Yue. Tũke pointinĩ vaa, ĩĩ ya UDA nĩ mũisyo kwa Wiper Ũkamba. Kya mbee, Erastus, eka nandũ kũelew'a kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ. Kyama kya Wiper nĩkyo kĩtw'e kĩ kyama kĩla kĩkwĩtha kĩkwete Ũkamba mũno. Na ve tũpointi nĩnakũandĩkĩa Facebook ĩkĩle kwĩtha no nĩsĩ comments yoka mbingĩ wethĩa ndũtamyona. Nĩnasya atĩĩ. Kya mbee, kĩtumi kĩla ũkwona ona Ũkamba ndambũka sya deputy president ũyona syĩ na andũ aingĩ. Nĩwĩsĩ kĩndũ kya mbee, Ũkamba maimwĩsĩ. Na o ũndũ mũtongoi ũtonya ũtembea vandũ nĩ mũtongoi wa nthĩ, nĩ deputy president, nĩmaĩle kumĩla mamwone. Na mayona ethaa ailyĩ ata. Kya kelĩ, kĩkombeawa na kĩngĩ kwĩanana na elected leaders ila syĩvo. UDA ndingwa any elected leader Ũkamba. Kyama kya Wiper kĩna ma MPs, kĩna ma MCA. So, kĩu nĩ kyama kĩyĩũngamĩtye. Kya katatũ, point ya ĩlũ. Deputy President oyu nĩwĩsĩkĩe ũndũ ũkwatie kũthi ayĩka. Na o ũndũ ĩvinda yĩilyĩ, nũsĩ Erastus, o naku keka noiw'e ngoka kuma Masakũ na ndyasya atĩĩ, nĩ vaa na andũ ala mekũka vaa meũkombo nĩngũmanenga mbesa. O ta mũndũ ndũlea mbesa, tiw'o? Nĩw'o. Na ĩvinda ũndũ yĩilyĩ, na oyu asisya hali ya mwene nthĩ ũndũ yĩilyĩ yĩ nthĩ mũno, na nĩmesĩ deputy president. Wĩminũkĩlĩlye kamwana ka Kambu. Nĩnaĩ ũmbanonĩ wa deputy president wa Makĩndũ mai. Na no waneenie namwĩthukĩĩsya. Okay, nũsĩ nyie ndisupportia kyama kya Wiper nĩkwĩthĩa ĩ nĩ Mũkamba. No nĩsiasya syĩndũ mbingĩ. Deputy President no namwĩthukĩĩsya maũndũ make. Neew'a, okay, ti vathũku, lakini vo vandũ ũnesĩile wethĩa ndienda ũweta mũno, ũkwona? Ĩĩ, minũkĩlya kamwana. Lakini ĩla ũnawetie kana nĩwanengana 1 million kwa andũ ma bodaboda, andũ ma nini. I'm telling you, kwanza ona i mbesa inatumie valika ithokoo mbingĩ. Na andũ matiwa, andũ manailye na ũtanu, matiwa matena mũyo, angĩ matembũanĩa sati. Kwanza ve madam ũnaũmĩie mũno wa Kĩũndwanĩ. Okay, yu wayasya ata yu minũkĩlĩlya? Nyie ndiũ ta mũndũ nĩasya atĩ, kyama kya UDA kĩ vaasa vyũ kwĩsa ũkombewa na kyama kya Wiper Ũkamba. Yu maybe mathi Rift Valley. No the same na kũi Rift Valley kwasya UDA ĩkombewe na Wiper. Ve ovinda. So yu kyama kya Wiper kyakwatie na kyelomia Erastus. Masyĩtwa nĩtawa Kĩmanthi kamwana ka Kambo na twĩ ĩmwe. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa woni waku. Aya, twose simũ ilĩ sya mũthya. Twende na kĩlungu, tũminũkĩlĩlye. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩndĩ kwa mũkomie. Ĩ, watinda ata? Mwaita wĩtwa ũmwe, brother. Thamba metho ũke. Yes, hello, Mũtongoi. Watinda ata? Natinda nesa, nĩtawa Brian kuma Kĩthiũ. Brian, ongelanga wasya vaini. Brian, ongela. Ongela ka credit. Aya, hello, Mũtongoi. Hello? Ekw'o? Ndonena. Aya, nengola ũkũnena. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Watinda ata? Natinda nesa ĩ. Karibu vaa Ĩkũmbĩnĩ. Hello, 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 hello. Hello, Mũtongoi. Ngwĩw'ĩte vyũ. Natinda nesa. Ĩĩ. Ĩĩ, ũnena na Mũsembi kuma Mĩtavonĩ. Wa Mũsembi, karibu sana, ete woni. Ĩĩ, nĩasya ĩ. Nĩ woni wakwa nĩasya ĩ. Eko yĩthukĩĩsya TV-nĩ, ete woni. Hello? Charles. Mbete ũsu. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Ĩĩ, twĩnena nao. Nĩ Mũsonga kuma Masakũ. Ĩĩ. No nĩe mũtongoi ũsu wa Masinga ĩ. Wa Kĩvaa. Mũtongoi ũsu wa Masinga ĩ. Kana UDA nĩ mũisyo. Ũkamba. Na ndimũkũlya nĩwĩsĩ kĩtumi kya andũ kũema kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula? Nĩtũkĩte vau. Ĩĩ, nũsũngĩwa. Ũu wenda wĩ mũisyo mũnene. Ĩĩ. Kana andũ nĩmanoete. Aya. Asanda. Aya, twose wa mũthya vyũ yu, Charles. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Twĩnena nao. Ĩĩ, mwĩnena na James Mwendo wa Mwenga. James, karibu sana vaa Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, kuma Makueni County, lakini ekalaa Ongata Rongai. Nenda ũtavya mwana ũsu wa Kalonzo nesa. Nũkwĩthukĩĩsye? Mĩtũkĩ ĩsu wĩ nayo nĩyo Kalonzo ũvonokawa nĩ syĩndũ. Nũndũ Kalonzo anaĩ na chance kĩseo. Yĩla handshake yeethĩiwe, Kalonzo ta ketha atiiwe katika opposition na ĩtũtetea na corona na mbesa sya corona ũndũ ũla siĩtwe. Etha esĩwe mbaka ĩndĩ syonthe. Na kĩndũ kya kelĩ, ũsumbĩ wa katatũ waĩ we wa Mũkamba. Na oyu Kalonzo ona tiketha ĩtina wake ithyonthe, ndavĩta. Nũndũ Syokimau wathanie, maũndũ onthe meanĩu vatialĩte ũsumbĩ w'oka. Na tĩyĩsa ũvalũkya sũsũ ũsu witũ. Kwoou tĩamba ũkĩtũnga o vaaya, ũsumbĩ wa kelĩ weethiwe. Na kwevanga. Ũkew'a ithyonthe taneenaa wasya ũmwe Kenya nzima vyũ. Mũkamba aivĩta, lakini nũndũ nĩwene ndavĩta, na enda kwananga kula kĩthi Nzaluonĩ. Ti kũu Akamba tĩ thĩna thĩna, mpaka tĩkekaĩla sũsũ ũsu. Kwoou Kalonzo ekwatĩle to. Aekwatĩle va? Ekwatĩle vaa ve Ruto. Na ĩmanya ũndũ ũkũve mamulaka me kĩvĩlanĩ okovĩta ĩmwe. Na alea kwĩ kũu. Vakaũngamw'a mũndũ wa myaka 30 ũkew'a avĩta na ĩsumbĩko Kamba. Asante sana. Lakini ti yu. Aya. Ti mũvea mũno. Aya, twambe ũngamĩlya vu. Director wakwa etawa Mister Charles. Ambĩa twambe ũngamya simũ vu. Nĩmwĩthukĩĩsya. Ene nthĩ nĩmaneena na maumya mawoni kĩvathũkanganyo. Mũtuka nĩkwatĩe tũtavene ũkũlyo na akũlw'a. Ĩndĩ nĩwĩthukĩĩsya mũsyaĩĩsya na nambĩĩa naku. Woni wa mwene nthĩ. Wĩthukĩĩsya. Nĩkyo wasoma. Kwa, nĩwĩsĩ, ũkew'a, ũkembwa o ila tũũneena vano. Na nũseo nũndũ nĩtũũshare information. Kembwa, ithyĩ ta Akamba nĩtũsũva tũkembwa twĩosa ũsumbĩ. Nĩtwaĩle kwĩkũlya, we ũsumbĩ ũsu wĩthi vaya kana wĩthi va? Na tĩthi tĩilika ũvuta ndia. Tĩtethya andũ maitũ. Oyu tũũneena, nĩwethukĩĩsye ũndũ andũ moneena, na ndũkũna, ala mokũna kula maingĩ, mokũna simũ nĩ ma Masakũ na ma Makueni. And I'm happy nĩkwĩthĩa vaa nĩyo bedrock ya Wiper. Lakini nũkwĩw'a perception ĩkĩa nĩyaalyũkie. Na yaalyũkie nakwĩa kembwa twĩlyĩ vano andũ ma Ũkamba nĩmatw'ĩkie kĩndũ kĩmwe na no matw'ĩke maĩle ũtw'ĩka. Erastus Kalonzo nũkwenda kwamba kwĩka panel beating ya kũu kwitũ. Na wethukĩĩsya mũtumĩa ũsu wakwa na kuma kũlasya kana Kalonzo aĩle ũ choose between either support, nũndũ wa support ya katika either ala me katika front nĩ Raila na Ruto. Na nũndũ nũmie kwa Raila ndasyoka vo, aĩle ũmantha ũndũ kũlika kwa Ruto. Na Ruto mwana ũndũ ũneenie, aũkie tene. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa kũka, nũndũ twĩĩtĩkĩla twasye nĩtũkwosa ũsumbĩ, twĩ katika OKA. OKA ĩna andũ elĩ memu mũno. Na kau mbingĩ nĩtwonene ũndũ wa OKA. Tũkĩte vo oyu, na ti ndatĩka mbingĩ. Ĩĩ. Gideon Moi ndetĩkĩla kũũngamwa. Nake Mudavadi, andũ ma kũya, Mudavadi anaendaa Vihiga na atavwa intelligence ũndũ ũkũkũta na andũ mavu na avoid kwĩ Vihiga ĩla maneka Kakamega. Nũndũ menda atw'ĩke either a support either Raila kana atw'ĩke presidential candidate. Nĩtũkĩte vau. Basi. Yes. Kuna asya, waiw'a mwene nthĩ, olo ũndũ ũkua vaa twĩ divided. Now'o ground ilya ĩ divided. Haya, ground ĩ divided. Mbĩtĩkĩla nĩthi vala ve mheshimiwa. Na mheshimiwa ngũka kwaku vaa ve ĩkũlyo yalika vaa, etwa Charles Tony Kiwanza, ambĩa ĩ, Erastus kwa ngũlye majority, na nĩ deputy majority leader wa Masakũ, etawa mheshimiwa Justus Kiteng'u, nĩw'a aikũlya Ruto ekĩte ata? Tene Kalonzo yĩla waĩ VP eekie ata? Myaka 30 kwongela silikalĩnĩ eekie ata? Kava UDA nũndũ Mũthama nĩwe ũkwete mbya silikalĩ ya Ruto. Wĩsĩ, Erastus eka nambe nĩwete kĩ. Andũ nĩmambũlĩmĩaa Kalonzo eekie ata ĩla waĩ deputy president, myaka yake ĩla waĩ silikalĩnĩ. Na wĩyĩw'a yĩiwetwa, nĩnawetwa no ngavana Mũtũa the other day. Ayasya myaka 35 na whatever. Ĩvinda ĩla Mũtũa, ĩvinda ĩla Kalonzo we mwene aũngamĩte ta member of parliament kwoo, ĩtalawa ta waĩ o silikalĩnĩ. Ĩvinda ĩla waĩ foreign affairs minister, aũngamĩte Kenya na atethasya Kenya, ndatethasya Ũkamba. Na kĩla mwele, na maendeeo onthe mesĩlie through national government. Na nĩtha nĩwonete tũ video twa party leader Kalonzo, athũkũmĩte wĩa mwingĩ mũno in this country. Na ethĩwa Mũkamba ndona kĩndũ Kalonzo waaĩka, one 2007 kũete Kenya vamwe. One o kĩu. Ethĩwa yona Kalonzo nde ũndũ waaĩka, one o kĩu. His Excellency, nani, Mũtũa, Governor Mũtũa. Mbona mwene myaka yake 10 e government spokesperson na athũkũmaa silikalĩnĩ? Na aĩ ĩmwe na Kalonzo maithũkũma silikalĩ ĩmwe ya kyaũ, ya Kĩbakĩ. Kalonzo e vice president, Mũtũa e kyaũ, government spokesperson. Lakini ĩla gavana ũnengiwe mbesa sya Masakũ amenenji, nĩsyo ndovo ĩla yu Mũtũa mbĩnzĩie nĩyo ĩkwoneka. Lakini Vice President Kalonzo wa Musyoka ndekwoneka ĩvinda ĩla we e wĩanĩ. Nĩkwatĩ nĩwasũngĩa mũsyaĩĩsya ũsu. Angwatĩ. Andũ nĩ ĩkũlyo ĩkũlĩtwe. Yes. Na yu kĩla ndonya kwasya, kĩla twĩ nakyo nĩ kĩmena. Kĩla kĩkĩisye ũwetwa ĩna ina nĩ mũtumĩa. Nũndũ Andũ Akamba maitũ maketye kwona kana we Stephen ya Kalonzo wa Musyoka eekie ata? Eekie ata? Ndathũkũmie na ndathũkũmĩte, ona ũmũnthĩ ndaendee na ũkĩkala na ũkwatĩanĩsya. Ũmũnthĩ Kalonzo e UK last week, atũmĩtwe nĩ president akakwatĩanĩsye maũndũ ma government. Na anaĩ Southern Sudan aikwatania na ya vaulu. Na kĩla kĩndũ kyonthe kyaendeea nesa. Lakini na ithyĩ, nũndũ ithyĩ twĩ kĩmena, na kĩla twonaa, twonaa vai mũndũ wĩkaa. Mutua, Gavana Mutua, Ngilu, na Kĩvutha, onthe mesĩlĩte moko mau ma Kalonzo. Yu etha nduona ũtongoi wa Kalonzo, ona ũtongoi wa mheshimiwa ũla wĩ nake. Aya, wĩ vau. Ona ethai ma kĩvaa, ĩthukĩĩsye, ona ethai andũ ma kĩvaa, mone ũtongoi ũla wa More through Kalonzo. Nũndũ nakwa, nĩsakũtwe through kyaũ. Na ethĩwa ve ndovoi ĩnziwe kĩvaa, mamĩtĩkĩle nĩ Kalonzo. No. Member of Parliament wa Masinga. Maũndũ onthe wĩkĩte nĩ through Kalonzo. Nũndũ asakũiwe na kyama kĩva? Kya Wiper. Yes. Nĩwasũngĩa. Na ĩndĩ ndiũka kwaku, bwana Kiongozi, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti. Mwana wa Nzĩu etwa Kiongozi. Ambĩie ĩsu nĩyo syĩtwa yake. Ti syĩtwa ya kũtua. Kũu ĩyo ndimwĩta Kiongozi kwa ngũvĩtya. Kiongozi, Doctor Saitoti, twĩ nthĩnĩ wa topic yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩsya Mheshimiwa Mũthama atwĩte kyama kya Wiper kwa ĩvinda yĩasa. Na akekala vo ĩvinda yĩasa. Ona Mheshimiwa no awete kĩu na kĩ in public domain. Kana Mũthama nũtethetye Wiper ũndũ vatonyeka. Na nĩwĩsĩ maũndũ maingĩ. Mũthama ma ekĩte ũtethyo Wiper. Ndaatethya Wiper. Okay. Yes. Kwatĩĩa vau, nĩminũkĩle kĩla ngũneenea. Wasisya ethĩĩtwe vo, wethĩĩtwe nthĩnĩ, na ethĩĩtwe bedroom ya ĩ Wiper. Na kyama, tũneena na mũndũ ũngĩ nĩ kana, etha weevo twĩaka nyũmba, kwa ngelekany'o, nĩwĩsĩ nyũmba ĩno ĩna room inya, nĩwĩsĩ mbavu vala ĩĩ, nĩwĩsĩ kyoo vala kĩĩ, na nĩwĩsĩ ĩiko vala ĩĩ, nĩwĩsĩ kĩla kĩndũ vala ĩĩ. Yĩkũlyo yakwa yũkĩte, na nĩ yaku Kiongozi. Yũkĩte ĩ. Mũthama, nũndũ yĩ nthĩnĩ wa UDA, no vavike vandũ ũkesa ĩthĩa nĩwatũmĩa ĩla knowledge yake na ala maũndũ ala wĩsĩ kyamanĩ kya Wiper kũvalany'a kyama kĩ. Kiongozi. Okay, asante sana. Ĩu nĩ ĩkũlyo ĩseo. Ndineena kũlingana na ũndũ nĩsĩ Mũthama. Ndikwona atonya ũtũmĩa experience ĩla wĩ nayo kana exposure ĩla wĩ nayo katika Wiper kwananga kyama kya Wiper. Mũthama nĩ mũndũ progressive kũlingana na ũndũ nĩmwĩsĩ, nũndũ nĩngũlilikana ũndũ kyama kya Wiper kyafandiawa ĩvinda ĩla Kalonzo ũngamaa president. Nĩnĩsĩ ala mafandiaa kyama kya Wiper. Yeah, na ala mafandiaa ona ndeke ĩla Kalonzo wathiũkaa nayo. I know them. Mũthama ena wĩa mwingĩ mũno katika UDA. Sana sana e chairman, national chairman. Ndaũngamĩe Ũkambanĩ wĩ w'oka. Na ena wĩa mwingĩ. Na Doctor William Ruto ayosa Mũthama, ve factors mbingĩ wasyaisye. Nĩwoonie ũndũ Mũthama wamenenjiaa Wiper. Na vala vonthe vethĩaa katika bargaining table, Mũthama ethĩaa vo. Na kĩla kyonthe kya bargainiawa, kya benefitiaa kĩla mũndũ w'onthe. So, ndiũsũngĩa nĩ kana Mũthama ekũna siasa syake sya UDA independently. Ti lasima anangie Kalonzo nĩ kenda a survive. Okay, nĩwanzũngĩa. Kana ũke vala ve mheshimiwa Mũtukava. Mũtukava. Na nĩ kenda ndwĩka misguide Akamba. Kĩtume kĩla mũtumĩa wa Ndiũnenga mwana nengĩ. Mũthama tiwe waathi wosiwe Ruto UDA. Mũthama we waendie ũmantha UDA. Okay. Aimantha survival. Aya, nĩnũkĩte vau ũelesye. Nĩnũkĩte, ndikũvingĩa nza pointinĩ ĩsu. Ĩndĩ eka nũke vala ve bwana Mũtukava no. Mũtukava wasisya, asu elĩ methĩĩtwe ĩmwe kwa ĩvinda yĩasa na makakũna o maũndũ ĩmwe. Na Mũthama nĩwĩthĩĩtwe aineena mũno, ona nthĩnĩ wa livoti ĩla twĩkie ũmũnthĩ ya kũmbĩa siasa. Nĩwĩthĩĩtwe aitembea na Ruto kuma Makueni, na ayasya kana we nĩwanoie nĩ kũkuana kĩthũi kĩla wĩ nakyo nũndũ wa ũkuana. Na ũsu nĩ ũneeni wa Mũthama, ti ũneeni wakwa, na nĩ ũneeni wĩ nthĩnĩ wa record. Ti Erastus ũkũneena kana Mũtongoi TV. Ĩkũlyo yakwa yũkĩte ĩ, nĩvatonyeka nũndũ wa ila ngwatanĩo tũũneenea, na nũndũ wa ũseo wa mbaĩ ya Mũkamba, aa elĩ makakwatana ĩngĩ na kwamba kwia ĩla ĩtwa kũ swallow pride, makaiya ũtee nũndũ wa mbaĩ ya Mũkamba? Mũtuka. Kĩndũ kya mbee, Mũthama nĩ Mũkamba ũmwe tũmũnenge ndaĩa. Kĩmwe ndeyendete. Kya kelĩ nĩwendeaa Akamba nesa. Nũndũ ũkekala na Mũthama, no ũmanye nĩwendaa Akamba nesa. Nũndũ ona yu kwanza kwaĩka Kalonzo, na nĩ maĩle kũ appreciate. Wiper nĩyaĩle kũ appreciate role ĩla Mũthama wa play ĩvinda ya Raila, ĩla maendaa, nũndũ nĩngũlikana mayasya kana Mũthama nĩwa, Kalonzo ayasya Mũthama nĩwamũtwaie kwa Raila. Na amũtwaa vu kwa ũseo. Then Mũthama kĩla ũnekalie vu nasyaisye ethĩa ndakwona labda vatethekea kati Wiper ĩtetheka. Na ĩla tũkwona Akamba me UDA, na angĩ me Wiper. Na nĩw'o kĩtumi ũthi, wĩthi kwĩthĩa Mũthama labda, nyie kwa woni wakwa, nũndũ ndiamũkũlya. Mũthama no wĩthĩa aendie kwa UDA, in case kũkesa kũtw'ĩka nĩ Kalonzo nũmanza soft landing, ũketha nĩwamũkwatie kĩvĩla. Si possibility ĩmwe. Kwona, kwĩthe Mũthama ndakwenda ũnene. Wenda Kalonzo ũ, o mwana nyono. Kũya kũtonya ũtw'ĩka silikalĩ. Na alea kwĩw'a, twavalũka, Akamba, tũkosya kĩvĩla. Akamba wĩthĩe Mũthama nũkethe katika table ya bargaining. Ĩtonya ũtuma Mũkamba akwata service. Etha silikalĩ. Na etha silikalĩ. Yu kũu, it's like Mũthama anaendie kũla atia side ĩla, na yu atia side ĩla Kalonzo etĩkĩla no mamwĩtaa kũu, ayũka amwathũkĩe kĩvĩla Kalonzo ĩthe nĩwaendee. Ala metaa kĩndũ kĩtawa kũbeti masya motivate. Exactly. Wĩya ngalĩko ĩna ngalĩko ĩna. Ĩĩ, na nĩvo tũkwasya, na ngwenda kũtavya o kĩla mũndũ onthe ũtonya kwĩthukĩĩsya Mũkamba. Nĩtweke kũneena mũno, kũvwana mũno. Twambe kũ study body language ya kĩla kĩendee. Na twa study body language ya kĩla kĩendee, we'll make a decision. Nũndũ ve ũndũ Kalonzo stiu nake, nũndũ kangũtavya etha ve mũndũ ũmĩte kĩsiasa, na kũũmĩsw'a na kũtharawa. Akamba ĩmũmĩsye na Kalonzo ĩmũmĩsye. Okay. Kwoou twona Mũthama, ona tunane, mũtumĩa ũngĩ namũtavasya nũnamũkũlĩsya mamwe, eka kumanga Kalonzo. Nũndũ wa mwana wa mwenyu. Yu ũthi ũmanze kĩla kĩku, na wona kwĩ kũseo, wĩte andũ malike kũ, kũliku kw'onthe kwĩ kũku kwa UDA. Aya. Kũve na possibility to me that o ũndũ wona, tũkwona Ruto ta mesene na Uhuru. No wĩthĩe internally Kalonzo mesene na Mũthama, lakini ũkwĩtha maiweta. Na ũkwĩtha angĩ kũũthĩ twĩka kũsembethw'a kũtũtesĩ. Nũndũ siasa nĩ vemba permanent friends enemies na friends. Permanent enemies. Anything can what? Can happen. Kwatia. That is my perception. Thank you, Mũtuka. Aya, mheshimiwa, nĩ ĩvinda yaku. Wasya Mũthama tiwe watethya Wiper. Wiper nĩwe yatethisye Mũthama. Elesya Mũkamba. Ĩĩ. Wĩasya ata? Ĩĩ, wateya kuma Mũthama member of parliament. Kangundo. Kangundo. Alikĩte na chama kya kyaũ? Alikĩte na chama kĩva? Asoelie makoti ma Kalonzo. ODM. Ndĩsĩ alikĩte na Wiper. Ti Wiper. Actually, it was ODM Kenya. ODM Kenya. 2007. Yes. Yes, ODM Kenya. Na keka ndaesoela makoti ma Kalonzo, ndona kĩvĩla kya Kangundo. Na ĩla waokie aathũkĩwa na anewa kĩvĩla in the party leadership, Mũthama, nũndũ wa resources syo syake, ona nĩwe waĩle ĩtha akuĩte kĩla kĩndũ. Lakini chama ODM Kenya nĩyo yaetie Mũthama ya mbee. Na asoelie Kalonzo wa Musyoka nĩkenda akwate kĩvĩla. Na nũlikaa vandũ, na ũyĩvũĩla, na ũimesya mbwaa, ũyambĩĩa kwona ta uwe waete ũtongoi ũsu vau. Lakini Mũthama ti we ũtethasya Wiper, kana ti we waatethya Wiper. Wiper, kana Kalonzo wa Musyoka, nĩwe wakĩte kyaũ? Mũthama. Na nĩenda kũtavya kĩndũ kĩmwe, Erastus, na ethukĩĩsya ma Mũtongoi TV. Vai mũndũ, yona wasisya back to 02, succession ya Moi, Mheshimiwa Moi. Mũtũtia. Okie, Mũtũtia, Mheshimiwa Moi. Okie atũkuĩe Uhuru nĩkenda ta president. Lakini Akenya namo mookĩla maete Kibaki. Na nĩvo weewie Raila asya, nani, Kibaki. Kibaki, tosha. Tosha. Na ĩvinda yu anjaribia kũete leadership yake ĩla wendaa. Na nũndũ we nĩ andũ aingĩ mũno memwĩkwatĩile Moi nĩkenda malike ũtongoinĩ. Same applies to Ukambani leadership. Andũ aingĩ mũno mekwatĩle Kalonzo nĩkenda mekane makwate kĩvĩla. Nĩwasũngĩa. Na nĩmekwatĩile. Na o kyama Mũtuka wa ici. Na kĩla Akamba mona kana Mheshimiwa Muthama ta sponsor wa Wiper is wrong. Ta waĩ sponsor wa Wiper? No. Ndaĩ sponsor wa Wiper, Muthama. Kĩla kyaĩ vo, twakĩtie kwaka party. Party ti ya Kalonzo, na nĩenda mũelewe. Ti ya Mheshimiwa Kalonzo. Mheshimiwa Kalonzo nĩ party leader, nĩ party leader. Mũtongoi wa kyama kya It's our leader. Yes. Lakini ithyĩ, kyama kitũ nĩ Wiper. Lakini twĩ members. Mũtumĩa ũyũ nĩ member. Lakini nũndũ nũkũkĩa Senator Kĩĩo, nũndũ evu nthĩnĩ, nĩkyo kĩtumi ũtesa kwĩkwatĩla ĩkoti ya Wiper, ayenda Senator kĩvĩla kya Senator. Nĩkĩ na mwĩthĩaa na mwasya mwĩna fair nomination? Nũndũ wa mũkũlya kwĩa, ũkakũlya yu mũtumĩa wa kwĩa, Senator Kĩĩo anengiwe kyaũ? Ticket ya Wiper. No scorecard yake. Nĩwona? Yu scorecard ya Senator Kĩĩo, yu nĩyo ya kũtisha atumĩa meva. Okay. Ndĩvo. Okay, isu twĩneenea, isu twĩneenea, isu Mheshimiwa, isu nũndũ we, ona Mheshimiwa twĩneenea ũkwĩ ala makwĩtie kĩvĩla kĩvaa. Isu twĩneenea oyu, isu twĩyote. Tũ stay kwa topic. Nĩkwate nĩwaminũkĩlya point isu na nĩwasũngĩa nesa. Na ĩndĩ yu nenda, nũndũ masaa maitũ masembete mũno. Na nĩendaa kĩĩ kya Muthama kĩmanyĩke, na Akamba maimanya. Okay, kana, Mina. Kana Muthama. Yes. Ti sponsor wa Wiper. Na ndaĩ sponsor wa Wiper. Aĩ. Wiper yo yamũtetheesye. Isu twĩya vano, isu nĩtwona twĩya Komarok 1 na Komarok 2. Charles, eh? Nĩenda director. Nyie na naivo. Mheshimiwa. Okay. Ti we, ti Muthama. Ekai kwosa ai Kalonzo ta kyama kya Wiper ta kĩte management. Mheshimiwa. We also got management. Director ambia no kũvosya wasya waku. Okay. Aya, Charles, nĩenda yu mwendwa mũsyaĩĩsya ũvikie na kwona, kwĩanana na ĩthangũ ya The Star, The Star mũthenyanĩ wa ũnĩ, na nĩenda kwĩsoma nĩ kenda nake mũsyaĩĩsya ayone. Charles, nĩwĩkĩte kĩsevenĩ? Nĩenda wĩkĩe oyu, nĩ kenda nĩwekĩa kĩsevenĩ, mũsyaĩĩsya esomee vau nesa. Wasisya ĩthangũ kwĩanana na ĩthangũ ya The Star ya mũthenyanĩ wa ũnĩ, headline maandĩkĩte, "Uhuru is derailing our campaigns, OKA chiefs." Ũmũnthĩ nĩmatambũka nthĩnĩ wa ĩlembeta ya, twasye Mount Kenya, Kiambu, nũndũ me ngalĩko sya Thika, kanisanĩ, moka Gĩthũrai, kũu nĩmatambũka kw'o mũno kwĩkũnĩa maleve. Na yu kwĩanana na ĩthangũ ĩno, kĩla kyavikie na kũneenwa vo nĩ kana, na mũsyaĩĩsya nũyende nesa, nĩwasomea, ti ndeto syakwa, nĩ ĩthangũ ya The Star, ũndũ ũneena nĩ kana ngwatanĩo sya atongoi ma ngwatanĩo ya One Kenya Alliance measya kana President Uhuru Kenyatta nũ, kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, nũkũtuma maselwa nthĩnĩ wa kambeini syoo, kana nũkũtũngania ĩtina kambeini syoo, nũndũ wa mĩkutano ĩla ĩthĩĩtwe aimeta. Mũtuka, One Kenya Alliance, OKA. OKA. Ti asu, maesa ũtangaso ũla ũkwĩtĩa ũsumbĩ na ngwatanĩo ĩsu. Nĩ sawa sawa. OKA nĩ is a very serious out. It's not a merger, it's a coalition. Nĩwĩsĩ katika Political Parties Act na katika constitution, article 91 na 92, nĩelesye syĩndũ ilĩ very important katika political parties. Kĩla party nĩtonya kwĩthĩa yonete ĩsinda kĩvĩla, nĩtonya kũthi ĩkavanga ĩke merger. Na kana ĩtha ndĩkwĩka merger ĩke nyamũ ĩtawa coalition. Coalition nĩ vala wĩthĩaa mwĩ disband ya syama syenyu. Mwĩthĩaa kwĩthĩa na gentleman agreement to support one another na twoa tũkasyaona. Ĩsu ĩtawa coalition. Merger nĩtalekiwe nĩ TNA na URP. Ma dissolve ma assets syoo na kĩla kĩndũ kyonthe, ma form Jubilee. Two parties are disbanded and they form one outfit, a third outfit. Nũndũ nĩ two kana three, sio twĩtaa merger as per the Political Parties Act. Na kĩla kĩendeea katika OKA nĩ coalition. Na nũndũ mũndũ Raila ndakwenda coalition, na Ruto ndakwenda coalition, nokuwa Kuria maiteta, nũndũ menda coalition. Lakini OKA noyo outfit ĩla yaloite kyo coalition. Coalition. Na yu menda mamanza ũmwe ũla mo support yu, syama syoo syĩthĩwe katika coalition. Na mo support ũsu. Yu thĩna ũla mũnene wĩ vau, nĩ kwĩthĩa nake mwana ũũ mũnene, ĩla ũnametie, ndanendaa momie presidential candidate. Anenda ma convince nĩ kenda wĩthĩe ma support Raila. Na ũnĩ monthe nĩmalea kĩu. Mudavadi na ĩla metiwe kwonthe, ona Kalonzo nĩwaleile, Mudavadi nũleete, na andũ kwai maleete. No anga Wetangula ũtonya ũthi ku, lakini aũme atatũ mekwenda. Ĩla mo discuss mũndũ ũmwe measya nĩwe mekĩa. Yu wĩa witũ nĩ kana nĩmatonya kwasya mayũkwatĩanĩa ũmwe atw'ĩke nĩwe ũkũthi na onge mailea kĩla mũndũ ũthi kĩvyake. Okay. Ĩsu nĩyo ngwona Oka. Oka katika ranking me number 3. Ranking me number 3. Me number 3. As we talk. Yes. Nĩ mũvea. Me number 3. Kwoou, ona maoka mena candidate woo, akambĩa number 3. Namba 1 nũ? Number 1 katika opinion polls, ground, the whole country, nĩ William Ruto. Namba 2. Number 2 nĩ Raila. Number 3 Oka. Number 3 nĩ Oka. Yu kũu moanĩa number 3, na wathoka mai 4. Nũndũ vatonya kũkĩla ũmwe akethĩa amatia, kwa ũmwe, ũka 5, na ũngĩ akoka 6. Na ĩsu nĩyo reality. Lakini, let me tell you something else. No katika andũ ala angĩ, number 1 Ruto, na number 2 Raila, nĩmokĩwa nĩ the deep state, andũ ala athwii. Nũndũ kĩla mũndũ nũkĩa, ve amwe mokĩa Raila, na angĩ mokĩa Ruto. Ala matokĩwa nĩ Oka. And Oka will form the next. Na memokiwa nĩkĩ? Memokiwa nĩ kwĩsa kwĩthĩa meapia harmful na me enemies mengĩ. Kalonzo nde enemies mbingĩ, Gideon na Mudavadi. Yu kũu nĩ Oka nĩ mene kau, kana Ekũyũ no na ala angĩ matonya support ala makakwata advantage. But that will happen depending on campaigns ila itonya kwĩthĩa kwambĩa next year. Kũu oyu tũneenea yu, katika nini, ala, nĩw'o kĩtuma motũmĩa term ĩkwasya, "Whom do you trust with with your?" Yes, exactly. Isu nĩ ndeto ya kwasya kana ũla mũtonya trust nĩ timu ya Oka. Ya Oka. Na nĩko ka slogan ko, nĩyo message ĩla makwa advance. Let me tell you something before. Ĩwe, kaminũkĩlye. Yeah. Katika politics, ve syĩndũ inya. Mbee, kĩla party no mpaka ya identify candidate wake. Mwamina ũmũ identify, mũ define strategy ya ũmũ market. Mwasovya strategy ya market candidate wenyu, mweketha mũsovasya message ya market candidate ũsu. Then mwasovya message ila mwĩtavasya andũ ground. Kĩla kĩngĩ kya kana nĩ personnel. Na ala mwendaa namo, na kya katano nĩ resources. Thank you. Mũtuka, nũkĩte kwaku na twĩneenea o kĩu kya Oka na ũndũ makwasya kana President Uhuru Kenyatta nĩwe ũtũmĩtwe kũtũnga neti na maũndũ moo ma kũtwaĩsya kambeini. Nũndũ Oka nĩthĩĩtwe ĩtũlwa mũtĩ mũno, maitembea, mayumaala, o vai kĩlungunĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, kuma ĩla twambĩĩe ĩkũmbĩ ya siasa mweinĩ wa katano, atongoi aingĩ ala methĩĩtwe maikalĩle ivĩla isu mwĩkalĩle, nĩtwĩthĩĩtwe twĩneenea kĩu, na oyu nĩmambĩĩe kumaala maneka Kakamega na asu me Kiambu, watĩtosisya. President Uhuru Kenyatta nĩwe ũkũtuma aũme aa ma Oka kana atongoi aa ma Oka matatwaĩsye kambeini syoo nesa. Asante sana nũndũ wa ĩkũlyo yĩu. Ĩĩ, nĩwe ũkũtuma. Answer nĩ ĩĩ. Yes. Na nĩkĩ? My reason. Wasisya wona nĩ kyaũ? There is no coincidence in politics. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩvange. It is planned. Na Oka. Oka mayĩsa kunya presidential candidate ũtonya ũsinda 2022 election. Ask me why. Aya, why? Mayĩunya candidate ũtonya ũsinda. Oka me vau, ĩla yĩtawa buffer. Buffer nĩ kĩndũ kya neutralize. That is a coalition of the future. How? According to opinion polls, ila syakũniwe, the president mwene, e Mombasa, the second meeting, nĩwaisye katika opinion polls syonthe ila ikũnĩtwe, she place Doctor William Ruto number one, ahead of every candidate, even ahead of Raila Odinga. Raila Odinga nũna climbie mountain, na asyoka atiũũka. So far mountain ndĩna mwene, but according to the latest, the latest after the Mashujaa Day, nĩkwonekana mountain yenda kuincline upande wa Doctor William Ruto. Twambĩĩa na take over ya Waiguru. That is a plus. Kĩndũ kĩngĩ, coalition ĩĩ nakwĩa nĩ ya future nĩkĩ? Ĩtekĩtwe hostage nĩ deep state. Isu nĩ project ya deep state ya kwĩka ata? In case, nũndũ farasi ni wawili, bila kuharibu wakati. Farasi ni wawili, mmoja ni Doctor William Ruto, wa pili ni baba. Ĩndĩ mwĩasya Oka ĩna vinya, ĩndĩ mwĩasya ata? Ndeke nambo mini. Minũkĩlĩlya. Yĩna vinya, lakini farasi ni wawili. Na wengine. Na vena possibility, analyzing from far, there's a possibility of rerun. Rerun. A possibility. Yes. Kwoou ũtona wĩtha Oka mesukumĩa possibility ya rerun yu, nĩvo Oka yu ĩkoka kũform, kwĩkĩa vinya, ĩkoka form coalition vau yu. Trust me. Thank you. Mpaka ndatĩka ya mwisho, akuda flag bearer wa OKA akatangazwa ndatĩka ya mũthya. Nĩ kenda kuma hizo tangazo. You are supposed to keep those four guys. Mailo keep you busy. Maikathi kũla kwĩ Ruto, na maikathi kũla kwĩ Raila. Na mayaĩlĩte ũkomana na Raila, maĩle kuonana na Doctor William Ruto. You can take that one to the bank. Asante. Yĩla nĩ ũsini ũnĩ. Mheshimiwa, ndokĩte kwaku. Mheshimiwa, ona, ndokĩte kwaku. Mbĩtĩkĩle nzoma ũtũmani wĩ vano, o ũmwe. Honorable Wavinya Ndeti, these two guys do not understand the Kamba nation. More, you are okay. Ũsu nĩ Mheshimiwa Wavinya Ndeti ũtũmĩte ũtũmani ũsu. Endeea. Ĩĩ, thank you, Governor. Kĩla ndonya kwasya nĩ kĩĩ, na nĩenda mũmbĩthukĩĩsye nesa na Akamba. Woni wakwa. Na woni wakwa ndinaũtw'ĩĩa. Ngatw'ĩĩa senator, kana ngatw'ĩĩa Saitoti. Saitoti. Lakini in this country, Endeea, Mweshi. Ĩla mũkũweta mũkasya rerun. Nĩw'a iweta rerun. Na ũyĩthĩa mũikwona woni wa One Kenya Alliance. Kĩndũ kya mbee nenda mwambe elewa kana Raila we nĩwesie kũũngama asya nĩ presidential candidate. Nongi. Ruto yo wĩtasya kĩvĩla. Na ithyĩ One Kenya Alliance, twĩna candidate, twĩna principals ina. Ĩĩ. Na Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩ ũmwe. Na Mudavadi nĩ ũmwe. Gideon Moi nĩ ũngĩ. Lakini One Kenya Alliance, twĩnesa ũkĩla tũkasya candidate witũ nũ? Nũyũ. Nũyũ. Na nyie ta ngũnĩaa maleve Stephen Kalonzo wa Musyoka in One Kenya Alliance, naĩle ũplot. Ũmũnthĩ kura yakwa keka nĩlika between the four guys, yakwa ĩlika kwa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ũla ũngĩ, Malala and the likes, maĩle ũkũnĩa Mudavadi. Mudavadi. Okay? Na ithyĩ kwĩ negotiations iendee. Ona ũmũnthĩ. President Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka, Mudavadi, na maũndũ asu onthe, kĩla ngwenda kumya Akamba nĩ kana we are not on the other side of William Ruto. Okay. But we will be in the government. And the government ĩla ĩkũfomewa, Kalonzo wa Musyoka aketha kyaũ? Aketha vo. Na kyaĩle ũthi na Akamba va? Yu ala mekũatĩĩa Mheshimiwa Muthama, yes, kana ngalĩko ya Ruto, silikalĩ ĩkavomewa nĩ ngalĩko ĩsu, Mũkamba nde vau. Mũkamba wasya ngalĩko ya Kalonzo. Mũkamba e vaa ve Kalonzo. Na nĩwĩsĩ Mheshimiwa kya vata yu, onakwa nĩ Mũkamba. Na kya vata nĩw'a mwĩ Akamba twĩ silikalĩnĩ. Na kwĩkala nza wa silikalĩ kwĩ mũuto. Nũndũ ona twasisya maũndũ ma maendeeo ma silikalĩ nene Ũkambanĩ, twĩ ĩtina. Twĩ ĩtina mũno. Twĩneena kĩla kyaw'o. Kũu pokũnwa nzĩa ĩla ĩkũnwa, ĩkũnwe paa, ĩkũnwe paa, kya vata Akamba twĩle ĩkala nza ĩngĩ myaka 10. Na ĩndĩ nĩmwĩsĩ masaa maitũ nĩmasemba mũno, na tũtaumaalĩte, ve kĩndũ kĩ vaa, na kwa ndaĩa, nĩenda tũkũne ndatĩka ĩmwe, ĩmwe, ĩmwe. Ĩkũlyo ĩno ya mũthya, IEBC nĩyambĩĩsye, nĩtwaĩsye ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ kwa wanda kana mass voter registration. Na nĩkũthela wa kelĩ. Yes, I think wa kelĩ matukũ elĩ nĩkwĩtha yĩvika mũthya, na wateta ũsisya ĩlembetanĩ witũ Ũkamba, ithyĩ tũtembeaa kĩla kona Ũkamba, twĩũmbanĩsya mũsyaĩĩsya maũvoo, nĩtwonete turnout yĩ nthĩ. Mũtuka umĩte mwingĩ, wateta ũsisya wandĩkĩthya ũndũ kũĩlye, na kula sitũ sya Ũkamba nĩtũneenea vaa 1.5. According to register ĩsu ĩngĩ, twĩsĩ ũisi ũkovika va. Na kula numbers nĩ kĩndũ kya vata, nũndũ wĩthi siasa nĩ numbers. Kĩu nĩ kyaw'o. Na tũtena kula, twĩĩvĩtya twĩ ithyoka ithyĩ nĩtwĩsĩ ona tũkekũnĩa, tũkakũnĩa mũndũ witũ, ithyonthe block, ndavĩta. No osa aingĩ, lakini lazima twĩthĩe na kula. Mũtuka yĩ ĩkũlyo yakwa yũkĩte va? Ũndũ kwene nũndũ vailyĩ, wateta ũsisya 2022, Akamba twĩthĩa na kula, tũtonya ũthi nasyo vaa nthĩnĩ wa bargaining table. Tũkasya kĩĩ, ta Akamba, nĩkyo twĩ nakyo. Nĩ kula yu. Ta Akamba no, yes, no, wasuva nũkwona, o ĩla tũnathie kwĩtha na presidential candidate, ũkwĩtha ti clear. Andũ maingĩ mena imotivated, na weke nĩwenda kũtavya. Andũ maitũ, na now'o mũtumĩa ũngĩ waweta vala. Every year, makwathwa syĩndũ nzeo na atongoi. Methi mekũna kyaũ? Mekũna kula. Na ila services sya kũthũkũmwa nĩ kyaũ? Nĩ atongoi. Ũkwĩthĩa syĩ na thĩna. Namo ũkwĩsa kwĩthĩa nĩmethĩwe maiye kwa. Kĩngĩ kya kelĩ ngwenda kũũtavya, na nĩkyo labda nĩketha wonie katika TV ũmũnthĩ. Andũ ala manatangetiwa nĩ IEBC matangetĩte timu ĩla kuma 2018 yaminie sukulu ya youth. Yu nĩyaĩle kwĩtha yũtrakiwa vala yĩ, na maingĩ me colleges. Okay. Kwoou strategy ya IEBC manamĩvĩtĩsya na kumana nũndũ andũ aingĩ ala monthe me katika mĩka wa aũme monthe mosie kula. Lakini timu ĩkũmina sukulu ĩ ya 18 to 30, 35. Nĩyo ĩtangetĩtwe. What they should have asked themselves, where are these people? Andũ aa monthe nĩmosĩtwe nĩ course, mosĩtwe nĩ tertiary TVET colleges. Me colleges. Malutha manaendie kwiũ. Yes. Me na iwe kĩtumi wonie ĩla maendie Kabianga University. Ma register 4000. Minũkĩlĩlya point ĩsu. Yu nĩasya ata? Yes. Nĩasya ĩno ĩtangetĩe youth, nayo youth ti represent katika ũtongoi, na still nao ti motivated, na nĩsie kũnea kura kyaũ, yalikie mitandaoni yakwatya maũndũ ma kũtũma SMS na kũtũma katika Viusasa, na kũtũma WhatsApp. Mo syĩndũ isu ũneenea kũla mekĩta until leaders masyoke ma identify vala andũ asu maĩ, makwentaisiwa, na makwete, labda makete sport programs, my brother. Ũkaete tournament ya youth katika your ward. Na ũkwĩsa kwĩthĩa andũ ma IEBC me vau, you'll be surprised. Aya, nĩ mũvea. Yes. Ndatĩka yaku ĩmwe, ĩũlũ wa kĩu tũneenea. Numbers, 2022, watũsisya ũndũ wandĩkĩthya wa kula wendee, na nĩwati no ũtembeete na ũkona Ũkamba. Yes. Wĩkũlya kana numbers syĩtha syĩ enough kana? Watũsisya wona ta twĩtha na numbers yo nzeango, tũtonya twava, eh? Ndonya kwasya registration ĩla yĩendee oyu. It's not one of, ĩthela ũke. It's not one of the best. Nĩkwĩthĩa andũ aa me kũregister, wĩmethĩa o kũndũ kũmwe. In fact, ona keka nĩmeĩtwe matembee, it will make a very big difference. Makatembea, ũkethĩa mai vandũ vamwe. Ve amwe nĩmonaa o kũndũ na kũu Ilovi, nĩmonaa o vau na Kĩvwau. Na ndionaa andũ mekũandĩkĩthya. What I can say, the registration has, yĩthĩĩtwe yĩ, there is a very low turnout. Andũ nĩ anini, na me anini, andũ maina register kula ũndũ vaĩlĩte. Ũndũ vaĩle kwĩkwa nĩ His Excellency President nĩwaĩle kũlikĩlĩĩla pakekwa extension. Na ĩndĩ andũ ala manatengetĩawa nĩ youth yĩu yĩtawa ya Gengetone. Yĩtawa ya Gengetone yĩu na Viusasa. Andũ ma Gengetone namo mayĩ available. So, nĩmaĩle kumĩw'a mĩtalatala yoo ya kũma entice. Ũkamanya ũndũ ũtonya kũmaendeesya nĩ kenda no ĩmaelesya maana ma ĩkula. Kĩndũ kya mbee, IEBC nĩnatw'ĩkanie ona ndĩkĩte public participation. Ĩya ĩ prepare. Methodology yoo ĩla mekũ approach nayo, it's not one of the best. Nũndũ mayaũmbania andũ kũma prepare psychologically kana kula nĩyũkĩte, na ũseo wa ĩ kula. Okay. Na lastly, ndimina. Yes, mina. There is what we call pena propaganda ya kula. Yes. Nũndũ vaa Kenya nĩwĩsĩ siasa ikũnawa selective politics. Pena propaganda. Sisi hatutachukua kura, wale watu, andũ ala twasakũie, maitũtethasya, tũmasakũaa makathi kũu, maitũtethasya. Pe andũ mena propaganda ĩsu, makwasya, kula ĩina maana, ndũkose kula. So, ũndũ ndonya kwasya na kũimisa mwene nthĩ, kwĩsĩla kĩtese kĩĩ, TV ĩno ya Mũtongoi TV. Yes, wĩmina. Andũ, nĩwe ngũ delegate, nũndũ nye, ndina mandate ya Neena amo, neena amo. Kana nĩneene namo nĩ kana. Ĩĩ, nĩmatonya kwĩw'a. Kana, ndũkakengwe nĩ mũndũ wĩw'e kana andũ mayũ register kula. Pena section ina yumĩlĩte yĩna propaganda ĩsu ya kana wakũna kula ndũũtetheka. So, let's do it the other way round. Andũ mose kula, ala matonya. Na ĩndĩ president atonya, okay, eke extension. Nĩnamina. Aya. Mheshimiwa naku. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana, Erastus, nĩ kana kula syo iregistered naĩ. Kĩndũ kya mbee. Na turnout yĩ nthĩ, twambĩĩe yake vaa kwakwa. Na nĩenda ũneena ĩla Gengetone kwĩthwa twaĩ mũtumĩa. Ve andũ maasyaa maikũna kula, kana mayosa kula maandĩke mũndũ. Lakini ndũandĩkaa mũndũ. Ũsakũaa ũtongoi wa ũnĩ. Na nue wĩ mbee kũu WhatsApp kũumangaa atongoi ala masakũiwe na ndwaasakũa ũmwe. Na kĩla kyaĩlĩte, the last moment, nĩnĩsĩ andũ nĩmekwĩyumĩlya kwa wingĩ kwambĩĩa ũnĩ na ũke. Nũndũ wa deadline. meyandĩkĩthye, angĩ meenda ũchange kula si vana akakũnĩe nĩ kenda akakũnĩengania. Lakini nĩenda kũassure mwene nthĩ kana kwosa kula nĩ wendi waku na nĩ ũtongoi wa ũnĩ. Na nĩ right. Na nĩ right yaku. Na nĩ lazima after every 5 years twĩthe na general election. Na nthĩnĩ wa general election tũsakũaa atongoi. Na atongoi ala mũsakũaa nĩmo mũlindĩaa the next 5 years. Okay. So my call, yes, kwa mwene nthĩ, ndimina, nĩ kana andũ mosa kula. Okay. Na ũla ũtaneana wosa, please, e register ĩvinda yĩla ĩtialĩtye. Ũnĩ na ũke. Ũnĩ na ũke. Mĩthenya ĩsu ĩlĩ nĩ nene mũno. Ĩsu nĩwekata. Na twoke ĩvinda ya election. Na ethĩwa ndwenda Mheshimiwa More, enda ũkakũnĩa ũla ũkwenda. Ĩyumĩlye ũthi ũkakũne kura. Okay. Nũndũ tũsakũaa atongoi athũku through kũema ũkũna kyaũ? Kula. Kũema ũkũna kula. Yes. Yes. Enda tũmine atongoi. Na kĩu kya kũna kula nawe ngũminũkĩlya twĩmina. Ĩndĩ twĩmina More nũndũ twaminũkĩlya vu kwaku. Yes. O kwa sekunde 30. Yes. Nthĩnĩ wa kamera. Ĩĩ. Nena ndeto syaku sya mũthya. Ĩĩ. Na wene na nene nthĩ ma kĩvaa. Ĩĩ, nenda kwasya nĩ mũvea mũno, Mũtongoi TV. Karibu sana. Nũndũ wa kwona mwanya ũsu. Nĩthĩwe nĩ nthĩnĩ wa kĩsasi kya ũmũnthĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na nĩnatũnga mũvea nĩkwĩtha mwĩnĩvaĩtĩte. Ala kĩla kĩndũ ndonya kũweta nĩ kana twendete general election next year. Na nĩtha nditetea kĩvĩla kyakwa kya member of county assembly Machakos, ta MCA wa kĩvaa. Na kĩla kĩngĩ, nĩwĩsĩ mũvĩa wa counties ũthũkũmaa na governor, MCA, na ĩndĩ ngalĩko ĩla ĩngĩ, member of parliament na senator ũkĩte, ũkwenda ũmumĩsya senator wakwa wĩtawa Kĩo, meĩthwa mai, kĩla mũndũ etha aitetea kĩvĩla. Na nĩenda kwasya nĩ kana kũsakũa mũtongoi nĩ ũseo, lakini sisya ũsakũe mũtongoi kũlingana na mandate make na ũndũ mũndũ ũkũta sera syake. Okay. Asante. Na ndikũlya. Yes, wĩmina. Akamba, twĩkalei ĩtina wa Kalonzo wa Musyoka. Okay. Nũsu nĩwe ũkwesa kũtumaathya wĩthĩa nĩtwoona mbee. Okay. Kĩu nĩkyo ndonya weta. Nĩ mũvea mũno mheshimiwa, yes, nũndũ wa kũka, yes, na mawoni maku. Ĩĩ, na ĩndĩ, bwana kiongozi, kameranĩ kaa, ndeto syaku sya mũthya twĩminũkĩlĩlya. Nena na Akamba. Kya mbee nĩ kũtũnga mũvea nũndũ wa Mũtongoi TV, nũndũ wa ũtwĩta vaa tũelimisye andũ maitũ ala mekũya mĩsyĩ, ala mekũya mashambanĩ, ona angĩ me taũni. Na nũndũ nithyĩ twĩ na uongozi na twĩ enlightened, twĩ vaa nũndũ wa ũmũelimisya. Kĩla kĩngĩ ndonya kwasya, Ũkamba, mwĩtha mwĩ na ngwatanĩo vatonyeka. Ala mekũka onthe maivoya kula, ona ala maumĩte nza, Ũkamba, methukĩĩsyei. Na wamethukĩĩsya, kombea. Na wakombea, sakũa ũla ũkwona nĩwe ũtonya. Nũndũ twĩthĩĩtwe na ĩvinda yĩasa, every other time twĩkũna business as usual. Ĩvinda yĩĩ tũvĩndũe maũndũ na tũyĩkwatya Ngai. Okay. Ndimina. Yes. Kũsakũani nĩ right yaku. Ĩla walea ũsakũana, ũnengae chance mũndũ ũla mũthũku akalika. Nũndũ kula yaku ndũnekĩa vo. Na ũyambĩĩa ũteta. Na ũyambĩĩa ũteta, ũyasya andũ aa maitethasya. Mara anasiasa na athũku. So, na nĩwe sakũana na ũyĩkwatya Ngai. Asante. Na ĩndĩ tũyatĩĩa mĩao, tũikaumangane kũu mĩtandao. Ĩĩ. Tafadhali. Nĩmũtavasya Kenyans. Au. Ĩĩ. Tafadhali Kenyans. Namũvoya. Thank you. Yes. Ĩĩ, na ĩndĩ kũsummarize kĩu kyonthe waweta, wasya syĩndũ ikũnwe nesa. Syĩndũ ikũnwe nesa. Aya. Na heshima. Mheshimiwa. Thank you. Mina na kamera ĩno. Thank you, nĩ mũvea. Ĩĩ. Nĩ mũvea Mũtongoi TV nũndũ wa kũtwĩta, asante, tũkyambwe siasa, na twĩnena na ene nthĩ, na twĩsyoka tũtavya Akamba onthe ma kũu kwitũ. Kĩndũ kya mbee, kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV tũkĩtũngĩe mũvea nĩ kwĩthĩa kĩ katika mũsitalĩ wa mbee wa kuelimisha mwene nthĩ ĩla aspect ya civic education. Kwoou twĩasya mwavika kũya ground, nĩmwĩlolaa kĩsese kĩno, na ala mate na mũtandao wakyo nĩmathoe ĩla ĩtwa open kyaũ, open air. No free to air. No free to air. Twĩ free to air, by the way. Nĩ kenda wĩthĩe nĩ Signet. Nĩ ndĩ namba ya mwingĩ. Kĩngĩ katika ũtongoi ũla ũkĩte wa next year, ve syĩndũ ilĩ katika atongoi. Mwaka ũla ũkĩte, yu anyuve mũtongoi. Ndũkanyuve mũtongoi. Good. Kwĩ mũtongoi na mũtongoi. Mũtongoi, ĩilu, ve mũndũ wĩtwa kũla kwitũ ala tũnyuvaa, ve makethea andũ na makethea nda. makethe andũ, na ala mamina ũkwata makethe andũ moo, asu metawa atongoi. Nao mũtongoi nĩ mũkethea nda, akwata ĩsaa e weka. Okay. Asu nĩmo tũkanyuva nĩ 2022. Na mwisho, twose ikura, nũndũ isu nĩyo silaha yaku ĩla yaku ũtonya kũtũmĩa nĩ kenda wĩthĩe nĩwalyũla ũtongoi ũla wĩvo. Na nĩtũnengane ndaĩa na ũtongoi ũla mokĩte ũmũnthĩ tũneena vano, ti kyama, nĩ mũtongoi ũkayũnyuva. Nĩkwĩthĩa katiba, yes, 2010 nĩkanenganie mwanya wa ũmanze mũtongoi. Kyama ndũkakyona harambĩnĩ yaku, ndũkakyona sivitalĩ kĩkũiita. Okay. Ĩndĩ nĩ mũndũ ũkethĩa kũkĩte kũtetheesya. Na nĩ mũvea. Asante. Na ĩndĩ, I'm very happy kana nĩ na ũtanu nũndũ wenyu kũka, nĩmetawa na makaema ũka. Angĩ, ndiĩsĩ asu no atongoi we. Angĩ methaa no itumi sikueleka. Angĩ, anyway, vu tĩneena mũno. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mheshimiwa wa Kĩvaa. Kethany'a Kĩvaa mũno wasyokethya. Na wakomana na kamwana kakwa ketawa Boni Mũtĩsya. Wĩkakethya nĩ correspondent wakwa ngalĩko ĩsu ya Kangundo na Matũngũlũ side isu, mpaka na kuma Singa. Asante sana. Na ĩndĩ, asante sana Doctor Saitoti Kiongozi, nũndũ wa kũka, nũndũ wa mwanya waku. Wasyokethya ũkola wĩ naku ndũkethanie. Na ĩndĩ, mheshimiwa wa Mũtuka, kuma Mwingĩ, kauntinĩ ya Kitui, ngethesye andũ ma Mwingĩ onthe, ngethesye mũtumĩa mũnyanya wetwa Pastor Kariuki, Reverend, na ala angĩ onthe ma Mwingĩ. Na wambonea Lina Mũsangi, mwandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ĩsu. Yes. Wĩmũkethya mũno. Nakwa nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ndimina, nĩwĩsĩ kana ngũtavasya mwendwa mũsyaĩĩsya. Kula nĩ right yaku, o tondũ twĩthaa tũineena na atongoi maũtavya, nĩ kana amũka ũnĩ kwakya, na ti ũnĩ nĩ suo, nĩtũvikie Monday, twĩ saa 6 na ndatĩka 10. Kwakya ii amũkaa. Tafadhali, o wathi wĩka maũndũ maku, mantha o kamwanya, enda wĩyandĩkĩthye ta mũkũni wa kula. Nĩ kenda twavika 2022, ndũkaasye, "Nyie, mũtongoi ũũ nĩ mũthũku. Mũtongoi ũũ twasya MCA witũ ndokaa, MCA witũ tũimwonaa, MP witũ tũyonaa mbasarĩ." Na ndwĩkula. Kĩvandĩ wĩ nakyo, na ndwĩkula. Ethana kĩvandĩ nĩ apply, enda ũsembe wose. Na kwa mĩvĩa ya serikali, ĩla ĩnenganaa ivandĩ, Huduma Center, mĩvĩa yonthe ĩla ĩnenganaa ivandĩ. Na ketha ũthũkũmaa mũvĩanĩ wa ivandĩ, na nũmbĩthukĩĩsye na wĩthukĩĩsye Mũtongoi TV, tafadhali, ĩkĩĩthya ivandĩ isu nĩsyavika kwa mĩtũkĩ kwa ene nthĩ. Nĩ kenda wĩsĩthya nĩmayandĩkĩthya ta akũni ma kula. Nũndũ ngũtavasya kĩla ĩvinda, mũtongoi mũthũku anyuvawa nĩ mwene nthĩ mũseo ũtakũnaa kula. Na ndakethwe no iwe ũteũnyuva mũtongoi mũseo. Na ve atongoi, na ve atongoi. Kyama watavw'a nĩ Mũtuka. Na kĩu ngũtavasya kĩla ĩvinda, nekalĩla kĩvĩla kĩĩ. Nyie vai kĩvĩla ngwĩtya, na ndi wa kyama ona kĩva. Ndũkese kũmbĩa kũu mĩtandaonĩ nonaa mũineena syĩndũ mbingĩ mũno. Nyie nĩneenaa, vaa tũneenaa kĩla kyoka. Topic ĩla yoka nĩyo tũneenaa na tũi discuss. Na ndimwĩte atongoi ma onthe, ti ava mwĩamona. Na ma syama syonthe. Na tũineena, nyie ndi wa kyama. Na ndũkese ũngũlya ngakũnĩa ũkula, ngawona, lakini ndũkangũlye ĩsu yakwa. Anyway, nĩ mũvea wĩ mwanya mũno, maũtũmani nĩ maingĩ vyũ, ala nona Facebook, Twitter, Instagram, no nona mwatũatĩĩa mũno, nthĩnĩ wa YouTube, nĩ mũvea mũno nũndũ wa wendo ũla wĩkw'o, ala mwakũna simũ, silent listeners, nĩ mwaingĩ vyũ, ala me TV-nĩ, nũndũ Mũtongoi TV nĩvikĩte kĩla vandũ, nĩ mũvea wĩ mwanya vyũ. Na ala angĩ onthe mavikĩa na kwelĩa ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ aingĩ mũno. Ĩkũmbĩ ya siasa tũmbanasya andũ aingĩ mũno, nĩ kĩlungu kĩũmbanasw'a nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ kyauma nesa. Twambĩe na Bwana Mwaka Benjamin kuma Ilovi, ũvikĩa na kwĩtha aitũmbanĩsya ngewa yĩ mwanya. Twoka studio, kamera, wona mavisa maseo makelemu nesa, twetwe nĩwe Bwana Joshua Philip, kwezi twengi mamwĩsa ta Kamusu. Na ĩndĩ director, Mister Charles, asante sana. Kanini, wĩna Elizabeth Kanyiva, asante sana kwondũ wa ũyanyu mũseo. Na ĩndĩ, mũsyaĩĩsya, ndikwendea ũsyaĩĩsya mũseo ilungu ila syatĩĩe vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, no ikala vo mĩtambonĩ, tũkwete maũndũ maseo na maũndũ ala meũkwony'a Mũkamba kyeni. Nũndũ ngwatanĩo nĩ vinya, na Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Kuma kwakwa, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla kwa ala twendete ũkoma, na kwa ala mũkwamũka mwĩthi mawĩanĩ, ambĩi kũmantha ĩvinda ĩseo mwĩyandĩkĩthye ta akũni ma kula. Na ĩnamina, tiwai nesa.